Аллагь кьулухъ ийизва. Ишан. Амир, съёмка, не мешать не будем. Давай. Ассаламу алейкум, играми ватанэгьлияр. Чун гзаф шад я куьн гьар са кас акваз. Къе чи мярекатдиз хайи чӀал кӀанзавай, адахъ рикӀ гузвай, адан къайгъуда авай муаллимар, алимар, гьакимар ва маса багьа мугьманар атанва. Сагърай куьн вири. Къенин югъ чи уьлкведин тарихда суварин югъ я. За квез рикӀин сидкьидай къенин Ватан хуьдайбурун югъ тебрикзава. Ватандизни чӀалаз къуллугъзавай гьар са касдихъ чандин сагъвални, рикӀин шадвални, уьмуьрдин яргъивал хьурай. Малум тирвал, 21 лагьай февралдиз вири халкьарин дидед чӀалан югъ я. За квезни и сувар тебрикзава. Яшамишрай хайи чӀал. Къенин форумдин кьилин макьсад хайи чӀални меденият хуьнин, чи уьмуьрда абурун чка мягькемарунин рекье кӀвалахзавай ксарин къуватар сад авун, абур вири санал кӀватӀна, и важиблу тир месэла гьалун я. Заз лезги милли медениятдин федерациядин дережадин автономиядин патай сагърай лугьуз кӀанзава гьар са хъуьн кутур касдиз, идарадиз, кӀватӀалдиз. Алай девирда уьмуьрдин гьалар алатай вахтарилай кьезилбур ятӀани, хайи чӀал, меденият хуьн патал чун авай девир виридалайни четинди хьанва. Эгер чи чӀехи бубайриз ихьтин крарикай ван хьанайтӀа, аламат жедай. ГьикӀ лагьайтӀа абурун уьмуьр хайи чӀалахъ галаз, адетрихъ галаз алакъалу тир. Гьайиф хьи, исятда уьмуьр вич дегиш хьанва. Къенин мярекат иердаказ кьиле финик гзаф баркаллу рухвайрини рушари ва тешкилатчийри чпин чӀехи пай кутунва. Амма кьилин тешкилатчияр ФЛНК-ни, Лезги милли медениятдин федерациядин дережадин автономия ва Мегьарамдхуьруьн райондин администрация я. Заз къейдиз кӀанзава хьи, цӀинин алай 2025 лагьай йис Мегьарамдхуьруьн районда, райондин кьил Фарид Агьмедов Зайдиновичан къарардалди лезги чӀалан йис яз малумарнава. И кардихъ галаз сад яз, гьелбетда, чи районда цӀудралди мярекатар финин планда ава. Заз къенин чи мярекат ачухун паталди Мегьарамдхуьруьн райондин кьил Агьмедов Фарид Зайдиновичаз гаф гуз кӀанзава. Фарид Зайдинович. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу мугьманар, играми дустар. Къенин чи хайи чӀал хуьниз талукьарнавай мярекатдиз атанвай квез виридаз хвашгелди. Хайи чӀал хуьниз ва и кардин гьакъиндай тухузвай кӀвалахар зайифар тавуниз районда йис-йисарнавай кьетӀен фикир гузва. Мумкинвилерикай менфят къачуна, чна и йис районда хайи чӀалан ва литературадин йис яз малумарнава. Иниз килигна, хайи чӀал хуьнин ва адан дережадиз къуват гунин мурадалди райондин образованидин идарада са жерге мярекатар кьиле тухун чна пландик кутунва. Вахтуни къалурзавайвал, чӀалан важиблувал, уьмуьрда гереквал зайиф хьунихъ вичин себебарни ава. Халкьарин арада авай алакъаяр мягькем хьуни, тафаватар арадай акъудуни, абур са чешнедиз гъуни и кардиз таъсирзава. Чи жегьилар мектебар акьалтӀарна, кӀелунар давамариз, кӀвалахариз чи уьлкведин вири пӀериз физва. Гьанани абур лезги чӀалавай яргъа жезва, яни урус ва маса чӀаларал рахуниз мажбур жезва. И карни дидед чӀалаз таъсирзавай нукъсанрикай сад я. ГьакӀ ятӀани, чӀал хуьн ва ам чирун патал шартӀар яратмишар чи гьар садан хиве ава. И жигьетдай лезгийрин милли культурадин федеральный автономиядин руководителди тухузвай важиблу кӀвалахдиз къуват гуз чун гьазур я. ГьикӀ лагьайтӀа, чи культура, халкьдин милливал чӀалалай башламиш жезва. Играми дустар, къе Ватан хуьзвайбурун юкъуз за сифте нубатда и югъ чи уьлкведи тухузвай дяведин махсус операциядин иштиракчийриз мубарак ийиз кӀанзава. Къуй абуруз кьабахъ чандин мягькем сагъвал ва чеб мажбур тир карда агалкьунар хьурай. Абур гьар са касди Ватандихъ галаз сад хьиз, чаз ата-бубайрилай атанвай культурадин багьа ирс, хайи чӀал, культурани хуьзва. Къенин и мярекат тешкилай ва кьиле тухуник пай кутурбурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къенин форумдин иштиракчийриз вилик эцигнавай месэлаяр гьалдай къуватар ва гьевес хьурай. Чухсагъул, чухсагъул куь виридан. Аллагьди куьмек гурай, чи халкь гьамиша сад хьуй, чи гьамиша меслятвал, гьуьрмет, берекат хьуй. Чухсагъул. Сагърай, Фарид Зигединович, пара кьадар сагърай, ван ери гафар лагьана. Дуьз лагьайтӀа, за идалай виликни са шумуд мярекат лагьайди я, и кьилди лезги чӀалал тухузвай мярекатар абурухъ дарух хьанвай, ну, Москвада гьикьван вахт хьана, уьмуьр тухвана, тӀимил аквазвайди я мярекатар, мумкинвилер лап тӀимил жезвай. ГьакӀ хьайила ихьтин гьар са мярекат лезги чӀалал тухузвай, гатӀумна эфирдалди, им чаз къизил хьиз я. ГьакӀ хьайила куьне и алай секундадин, декьикьадин багьавал гьиссна кӀанзава зазни. Ша чна сада-садаз капарни гъин. Заз са кьве гаф лугьуз кӀанзава и чи къвезвай гаф лугьудайдаз гаф гудалди, чи идарадикай, чи лезги милли медениятдин федерация дережадин автономиядикай. Са куьлуь гуьгъуьна за чи и йисуз авай пландикайни ахъайда, гьихьтин мярекатар, гьихьтин проектар, гьихьтин фикирар чаз аватӀа. Анжах заз лугьуз кӀанзава, чаз, лезгийриз, гьам авай федерациядин дережадин, федеральный авай са тешкилат, са организация. ГьакӀ хьайила гьикӀ хьайитӀани, гьа статусдиз кьванни килигна, авай йисариз кьван килигна, алатай йисуз 25 йис хьана, гила 26 лагьай йис, алатай йисуз юбилейни чна къейдайди Москвада. Гьаниз килигна, гьикӀ хьайитӀани, сад хьана кӀанзава заз чиз, вири чахъ галаз, чи тешкилатдихъ галаз сад хьана кӀанзава жезмай кьван, ни гьихьтин фикирар аватӀани, ни гьихьтин кӀвалах тухуз хьайитӀани, жезмай кьван санал къуватар эцигна вилик фена кӀанзава. ТахьайтӀа квез аквазва гьихьтин гьалариз чун атанватӀа, за идалай вилик лагьана, чи бубаяр аламат жедай тир, чӀехи бубаяр аламат жедай тир ихьтин авай, ихьтин гьалар акунайтӀа. Месела, Фицакьара, Мегьарамдхуьруьн районда заз ван атана, 6 йис хьанвай аял школадиз атайла, диде-бубадихъ галаз, муаллимди лезги чӀалал суал гайила, жаваб гуз жезвач адакай, чи дидедиз-бубадиз килигиз акъвазна. Урусдал хабар кьуна са вучтӀани тапун жаваб гуз. Им хуьруьн аял. Ахпа чна шегьердавайбурукай гьикӀ рахада, масабурукай гьикӀ рахада. Гьавиляй ина чаз къенин югъ 23 лагьай февраль, им ватан хуьзвайбурун югъ я. Гьа ватан хуьзвайвал заз чиз чна чӀални хвена кӀанда. чӀал квадарунихъ галаз женг чӀугуна кӀанзава. Гьавиляй заз исятда гаф гуз кӀанзава гьахьтин женг чӀугвазвай ксарикай садаз, вичин уьмуьр, вичин вахт, вичин къуватар гьаниз харжзавай, гьа вичин руьгь гьаник кутазвай касдиз, лезги милли медениятдин федерациядин дережадин президент Гьасанов Васиф Абдулбековичаз. Ассаламу алейкум, квез чан стхаяр, вахар. Сад лагьайди, заз и къведай йис лезги чӀалан йис аланва, лезги чӀалан йисуз гъиле кьунва. Чун ина вичин райондин территориядал кьабулзава. Мегьарамдхуьруьн райондин кьил Фарид Замидиновичаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Кьвед лагьайди, и дараматдин йисуз вуж ятӀани чидач, вуж ятӀани адаз чӀехи чухсагъул, чан сагъ хьурай. Пуд лагьайди, куьн вири сагърай, икӀ чи чӀалакай, чи халкьдикай фикирна, жуван выходнойдин югъ юкъуз атана ина иштиракзава. Авай гаф лугьун, дагъвидиз кутугнавай туш кана хъукъван лугьуз, анжах авай гаф лугьун чи халкь, чи чӀал авай югъ акурла гьам лугьуниз къвезва. Анжах чун кана хъукъван лугьуз акъвазна кӀанзавач, чна кӀвалахна кӀанзава, чна гьерекатна кӀанзава. Авай гаф лугьун, кьве йисан вилик ФНК-дин чӀехиди хкягъ акумазди за вилик эцигай виридалай кьилин тапшуругъар, кьилин абурукай, месэлайрикай сад лезгияр кьве чӀалал пайимдал кьур хьиз кӀвалахун, кьвед лагьайдини и чӀал хуьн тир. И сергьятдикай рахайтӀа, чна гьар йисуз кхьизва, Гусейна чизвайди я, тапарар твач чун, чна чи президентдизни кхьизва, чна гьа патазни кхьизва, посолдизни кхьизва. Жаваб гузвайди анжах чи идараяр я Россиядин, гьабуру вирида лугьузва чун туш кӀевнавайди, кьван кьванни. ЧӀалан патикай лагьайтӀа, чна ийизвай мярекатарни ава, ахпа чна куьмек гузвайбурни ава, гьакӀ чун галачиз жегьилри ийизвай мярекатарни ава цӀудралди. Анжах авай гаф лугьун, проектар чпиз кӀвале хъсан мана авай, чӀал хуьниз куьмек гудай чӀехи проектар я, анжах и кӀандай, чаз кӀандай нетижаяр гузвач. ГьакӀ хьайила лезгийриз инал вилик ихьтин са адет авай тир, маса кӀвалах кьилиз акъудиз жедайла кьилди мелдиз верзавай тир, мел кӀватӀзавай тир. ГьакӀ хьайила чнани фикирна, чнани ихьтин са кӀвалах ийин, элни мелни белки чавай чи чӀал хуьз жедатӀа. ГьакӀ хьайила чна инал къе эвернавайди чи детский садикар ава, школайра авай педагогариз, чи общественникариз, чи политикариз, чи бизнесменариз, вирида кӀватӀна, гьардавай жедай са гъвечӀи куьмек авуна, чи чӀал хуьниз куьмек гудайвал вирида. ГьакӀ хьайила за квевай виридавай тӀалабзава, сад лагьайди, авай гаф лугьун, чӀал хуьниз дидеда хьиз роль къугъвазвай маса кас авач. Вучиз лагьайтӀа аял вахтунда дидедихъ галаз, диде аялдихъ галаз лезгидал рахайтӀа, а аялдив агакьдай кас авач. ГьакӀ хьайила сифтени-сифте дидейривай за тӀалабзава, аялрихъ галаз лезги чӀалал рахун. Кьван хизан, бубайри ава, стхайри ава, вахари ава, вирида ава, бадейри ава, чӀехи бубайри ава. Ахпани кьвед лагьай къвезвай педагогар я, садикдин педагогар, воспитательницаяр, ахпа школадин педагогар. Гьабуруз я гьисаб модно хьана вирида, мод яз чи садикарни вири радугаяр, ласточкаяр хьанва. Эгер за пис лагьай чӀал туш, чи гьукуматдин чӀал я, гьа чӀални чирна кӀанзава. Инал за Ханжан стхадин телеграм-каналда кӀелнай, накь кьве чӀалан садик ава. Гьахьтин садикарин тежрибаярни хьайитӀа пис жезвачиз, има инал чи вилик-вилик галай политикарни ава, гьабуруни заз чиз килигда са мумкинвилер гьахьтин аватӀа, Северная Осетия килиг авуртӀа, абур жи 19 садик элкъуьрнава осетин чӀалал. Абур кьве чӀалан туш, осетин чӀалал элкъуьрнава. Чнани Махачкъалада авунвай пилотный проект, заз чиз, ам пис проект туш. Дагъустанда вири чӀаларал гьахьтин садикар хьайитӀа пис жезвачиз. Ахпа лезги районра садикар, заз чиз, лезги чӀалал туна, уже школайрилай урус чӀал чизваз яна, садикдани урус чӀал чирна, лезги чӀалал рахаз чирун, заз чиз, пис жезвач. ГьакӀ хьайила за квез виридаз, виридавай тӀалабзава, ша чун вири кӀватӀ жен, вирида гъиле кьуна гьарда вичиз авай мумкинвилерикай къачуна, и кӀвалах вилик кутазвайла хьи, чун лезги чӀал хуьз, лезги чӀал мад авайдалай варлу хьиз. Идалай кьулухъни чна и йис, Мегьарамдхуьруьн районда хьиз, чна ФЛК-дини и йис лезги чӀалан йис бейитнавайди я. ГьакӀ хьайила чазни идалай кьулухъ чӀехи мярекатар жеда лезги чӀалаз талукьарнавай. Абурукай виридалай чӀехи проект и йисуз Федеральное агентство по делам национальностейдини, ада Яндекс порталди авунвай проект ава, Россиядин халкьарин чӀалар Яндекс Переводчикдиз акъудин. Нейросетарин гьа чӀаларал виридал. Муькуь къунши республикайра вирида грантар къачунва, ийизва а кӀвалах, Чечняди, Осетинар, заз чиз, жув кьилиз акъуднава. Дагъустандиз а грант ганвачир, вучиз лагьайтӀа халкьар гзаф ава, такьатар бес жезвач виридаз. ГьакӀ хьайила чна ФЛНК-ди къарар кьабулна, чна чал къачуна грант, чаз фадни ганва гьа такьатар ийизвай. Аллагьдин куьмекдалди и йисан эхирдал чна Яндекс Переводчикдиз акъудда лезги чӀал. Ахпа адалай гъейри элкъвей столар, конференцияр, форумар и йисуз, заз чиз, чна гзаф тухудайди я. Чи лекьрен муг лагерни и йисуз мад авайдалай чӀехи хъийиз кӀанзава, и йисуз рушарни кьабулзава. Ахпа адалай гъейрини кьилин проектрикай сад, има чи Москвада тарс гузвай са профессорди, лезги алимди гайи меслягьат я заз. Бес лагьана вич хъфернани хуьруьз, хуьре авай аялар вири урусдал рахазва, Москвадай хтанвай чи аялар лезгидал. ГьакӀ хьайила чи мектебдин директор Зурен лагьана хьи, лагьана, муаллимдин маважидни за гуда, ва акъатзавай расходар за гуда, и гатуз хквезвай аялриз ва хуьре авай аялриз са гатун лагерь ая, лезги чӀалал рахадай. Аялар гьар вичин бубайрин, дидейрин, хтайбур чӀехи дидейрин, чӀехи бубайрин кӀвале жезва, хуьре авайбур чпин диде-бубайрин кӀвале жезва, амукьдай чка герек къвезвач. ГьакӀ хьайила экуьнахъ физвач мектебдиз, няна лагерда хьана, гьа лагерда хьана 1 сят, 2 сят лезги чӀалал тарсни гузва, рахан вири лезгидал ийизва, маса ихьтин развлекательный кӀвалахарни ийизва, балкӀанар гьализ, муькуь маса аялриз чпиз интерес жедай экскурсияр, гьахьтин кӀвалахар. Ахпа гьамни алакьзавачтӀа, гьакӀ школада, гьар школада, гьар хуьруьн школада 1 сят, 2 сят йикъа лезги чӀалал тарсар гудайвал. Муаллимдиз гана маважид, а муькуь полный лагерь хьайила, тӀуьнар, абур вири гьахьтин бизнесмен аватӀа хуьре, гьахьтин такьатар гуз жеда. Лагерь куьнена нянал жезва, авачтӀа, гьич тахьайтӀа муаллимдиз са маважид гана, хуьре гьа аялриз, хтанвайбуруз, хуьре авайбуруз лезги чӀалал тарс гудайвал. Ихьтин са лагерь гьисятдинал чи активистар я Дагъустанда авай, гьабур уже 27 хуьре гьахьтин бизнесменар жагъурнава, кавхайрихъ галазни хьанва хуьрери, гьабур рази я гьа кӀвалахар тухуниз. Эгер квевай тӀалабзавайди мад са ихьтин тӀалаб ам я хьи, куьне куь хуьрер килига, куь рахух. Заз чиз, ихьтин системный кӀвалахар авуртӀа, чи чӀал чалай хуьз жеда. Садикра, сад лагьай дидеди, ахпа садикра, школара, ахпа ихьтин проектар хьайила чӀехи, заз чиз, чагай кӀвалах кьилиз акъудиз жеда. ГьакӀ хьайила квез виридаз Аллагь куьмек хьуй, квез виридаз Аллагьди къуватар гурай, сагърай чи лезги халкь. Саламат хьурай, Асид Бабекович, чна куь кӀвалахда квехъ мадни чӀехи агалкьунар хьун тӀалабзава. Куь ихтиярдалди, и сад лагьайди, урусар лагьайвал, первая ласточка, пилотный проект хьиз, пилотный проект хьиз туш, амма сад лагьай чи район я, лезги район, объявитнавай лезги чӀалан йис хьиз, и йис. ГьакӀ хьайила куьне ихтиярдалди за Фарид Залидиновичаз са гъвечӀи благодарность гуз кӀанзава. Аллагь рази хьурай, Фарид муаллим. ЧӀехи агалкьунар хьурай квез рекье, куь уьмуьрда чӀехи агалкьунар хьурай. Сагърай, саламат хьурай куьн. Ша чна вирида гурлу капаралди тебрик ийин. Сагърай, рикӀер шад хьурай куьн. ЧӀал миллет хуьзвай къалханни тур я лугьузва халкьдин мисалда. Гьар са халкьдихъ вичин хайи чӀал ава. Чахъ чи хайи лезги чӀал. Лезги чӀалазни вичиз хас тир лишанар, кьетӀенвилер ава. Лезги чӀал ахтармишунин ва вилик тухунин карда Гьелбетда, сифтени-сифте чӀехи чка, чӀехи роль къугъвазвайбур, чӀехи пай кутазвайбур алимар я. Заз инал чӀехи зегьмет чӀугунвай халкьдин арада чӀал раиж авун паталди, чӀал хуьнин карда зегьмет чӀугунвай са бязи чӀехи алимрин тӀварар кьаз кӀанзава. Алкьвадар Гьасан эфенди, Къазанфар Зульфикъаров, Абужафер Мамедов, Унейзат Мейланова, Гьажибег Гьажибегов, Мегьамед Гьажиев, Назир Агьмедов, Агьмедуллагь Гуьлмагомедов, Ражидин Даятович Гьайдаров, Нариман Абдулмуталибов. Къе лагьайтӀа, гьуьрметлу юлдашар, вичин вири герек тир кӀвалахар къерехдна, чи хайи чӀалан сувариз са камуни мукьва хьанвай Дагъустандин гьукуматдин вице-премьер, филологиядин илимрин кандидат Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз заз гаф гуз кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, жуванбур, и чӀаван хийирар хьуй, нисин хийирар квез виридаз. Эвелни-эвел заз квез виридаз ватан хуьзвай, хуьзвайбурун югъ мубарак ийиз кӀанзава. Гьар са ацукьнавай и межлисда инсан, гьар са гьукуматдин инсан, чи Россиядин векил язва гьукумат хуьзвайбурукай. Гьар сада чакай жуван мажбурнамаяр, жуван везифаяр дуьз тамамариз хьайитӀа, ийиз алахъайтӀа, гьам ватан хуьн я. ЧӀал лагьайтӀа, чӀал хуьнни им ватан хуьнин лишанрикай са лишан я. Вучиз лагьайтӀа чна адетар хуьзва, чна ирс хуьзва, бубайрилай атанвай чи кьетӀен, къешенг, гуьрчег чӀал хуьзва. Аниз килигна и къенин мярекатни и ватан хуьзвайбурун юкъуз тухун себеб авачиз авунвай туш тешкилатчийри. Заз эвелни-эвел мубарак ийиз кӀанзава и мярекат вирибуруз чаз, аквазва чаз и мярекат бурлу хьанва, чи ватандин жуьреба-жуьре пипӀерай хтанва чи лезгияр, стхаяр, вахар. Гьарда вичин пай кутаз гьазур тирди, гьарда вичин чӀалаз талукь тир мярекатар кьиле тухуз кӀанзавайди шагьидвал ийизва, субутзава. Гьуьрметлу юлдашар, алай девирар, 21-лагьай асир, глобализациядин, яни вири тупламиш хьунин, ихьтин технологийрин, гьахьтин месэлайрихъ галаз алакъалу я. И жигьетда чи хьтин халкьар чӀал хуьнни четин жезва, вучиз лагьайтӀа кьве патал пай хьанва чи халкь. Месэлаяр тӀимил туш, гьукуматдин кьилдинвилер ава, абурни фикир тагана жезвач. Аниз килигна чаз аквазва хьи, чи пата, Дагъустанда къачуртӀа, чи патара ийизвай кӀвалах зурба я. Къенин ФЛНКА-дини гьазурнавай мярекат, им хъсан мярекат вири патарихъай чухсагъул лугьуз кӀанзава чи медениятдин чӀехи тешкилатчидиз, ФЛНКА-дин вири векилриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, Мегьарамдхуьруьн райондин администрациядиз, Фарид Зиявдинович кьиле аваз и мярекат тухунал. И йисни, чӀалаз талукьарнавай йис тестикьарунни, имани баркалла, аферин къведай кӀвалах я. Чухсагъул, и мярекат за чидай гьалда районда, неинки Мегьарамдхуьруьн районда, маса районрани тамамдиз, кьил кьиле аваз, дуьз къайдада тухуда. Чнани и кьабулнавай югъ авай тир 10 лагьай октябрь чӀалан югъ яз, чнани Мегьарамдхуьруьн районда нетижаяр кьадайла эверайтӀа чнани иштиракда. Ихьтин мярекатар за чидай гьалда сада садалай чешне къачуз хъсан кӀвалахар я, маса районрини, маса идарайрини ийида. И месэлайрикай рахайла чӀалан тӀимил туш, гьелбетда, чи вилик зурба месэлаяр ква, алимрин, инсанрин, халкьдин, агьалийрин чи яшамиш жезвай, аялрал чӀал агакьарун, чӀалан гуьрчегвал, кьилдинвал, урусралай философия агакьарун, вучиз лагьайтӀа чи чӀал къадим чӀаларикай сад язва, чна и кӀвалахдал дамахна кӀанда. Чи чӀалан философия, за квез авай гаф лугьун, гзаф за кӀвалах чин ийизва, кьил кьетӀенди я. Чи чӀала аватӀа инсан ният арадал атайла, гьадан къилихар, гьадан кьилдинвилер амазма чи чӀала. Чна чи чӀалал, чӀал чир хьунал чна вири дамахна кӀанда. Къвезва асилвал агакьарна кӀанда чӀал, чӀалан гуьрчегвал. Дегишвилер таз хьайитӀани, гьабур вичин чӀалан къайдайрал амал авуна туна кӀанда. ГьакӀ вуч кьатӀун хьуй лагьана заз икӀ аквазва, муькуьдаз икӀ аквазва, икӀ дуьз туш. Гзаф дуьшуьшра чал гьалтзава къалп, ихьтин фальшивый месэлаяр, чӀалаз талукь тушир, чӀалан тарихдиз талукь тушир, чпи чпиз туькӀуьрнавай. субутиз кӀанзавай хьтин кӀвалахар, гьабурни дуьз туш. Чи эвримжи месэла язва авай чӀалан гьал хуьн, литературный чӀалал вири тупламиш хьун, нугъатрин кьетӀенвилер, кьилдинвилер, гьабур гьисаба кьун, гуьрчегарун, раиж авун, чӀалан кьилдинвилериз артух фикир гун, адан хцивал, адан маналувал хуьн, къведай, къвезвай несилрал, акьалтзавай несилрал агакьарун. ЧӀалал рахаз хьун, гьам дебдизал хъуьруьн, моддизал хъуьруьн. Гьам чаз кӀан хьун, гьайиф хьи, чи аялар, чи хтулар, акьалтзавай несил чӀалал рахазвач, са бязи вахтунда абуруз регъуь жезва, регъуь хьун дуьз туш, мад сеферда заз тикрариз кӀанзава, чи чӀал къадим чӀал язва. И чӀал хвенвай чи ата-бубайри, чи чӀехибуруз Аллагьди регьметар гурай, хвенва, чал агакьарнава чӀал. Гьавиляй чи вилик квай, вирибурун вилик квай месэла язва чӀалан кьилдинвал хуьн, чӀал вич хуьн. Гьелбетда, чӀехи ихьтин месэла язва дишегьлийрин, дидейрин, гьабурун везифаяр артух я. Абур чӀалал рахаз хьайитӀа, чӀал амукьда. Гьавиляй чна дишегьлийриз артух къуват гана кӀанда чӀал хуьнин жигьетдай. Ну, ина месэлаяр гзаф ава, гьелбетда, чӀалахъ галаз талукь тир, абур чи гележегда рахазвайбуру лугьуда. Ихьтин мярекат тухуникай вуч хийир ава лугьузвайбурни жедайди, адетиз гьахьтинбурни жедайди. Сад лагьайди, чи халкьдин векилар, муаллимар, шаирар, яратмишзавай интеллигенция кӀватӀ хьунал, чпин фикирар лугьунал, им хийир я. Кьвед лагьайди, чаз фадлай такунвай чи инсанар аквазва, ахпа чи шаирри кхьизвай шиир, ихьтин межлисар хьайила, абурук къуват акатзава, абуру мадни, яратмишзавай инсанри, абурук мадни гьевес акатзава, абуру мадни чпи чпиз куьмек гузва, абуру мадни гъиликай дуьз ери авай шейэр хкатзава. Им эверимжи ихьтин хийир, ихьтин мярекатрикай тухузвай мярекатрин им кьилин макьсад, мурад, метлеб. ФЛНК-ди тухузвай исятда кӀвалах, анал чӀал раижун патал самоучитель гьазурзава, электронный къайдайрин абур гьазурзава. Гьабур раижна кӀанда чна вири чи халкьдин векилар яшамишзавай чкайра. Чи халкьдин векилар Сирияда, Турцияда, Къыргъызстанда, маса гьукуматрани яшамиш жезва. Гьабуруз кӀанзава чӀал хуьз, гьабуруз кӀанзава аялрал агакьариз. И жигьетдайни чна куьмек гана кӀанда и месэлайриз, вири гъиле кьунвай кӀвалахриз. Иниз килигна заз мад сеферда чухсагъул лугьуз кӀанзава ФЛНК-диз, чи Мергьеметлу фондар ава ктабар акъудуниз ва маса чӀал раиж ийизвай юлдашриз, чӀалан мярекатриз куьмек гузвай Умуд Мергьеметлу фонд, Фируз Назимовна Керимовадин, Умуд, Иман, багъишламиша, Иман Мергьеметлу фонд Фируз Назимовна Керимовадин, Умуд Мергьеметлу фонд Имам Назимович Яралиева учредителар яз ва маса чи варлу инсанар, бизнесменар, гьарда вичивай жезвай кӀвалах ийизва. Им ватанпересвал я. За квез авай гаф лугьун, маса районризни фена, ихьтин ватанпересвилин кьилдинвал чибурун артух я, чи инсанри, чи пулар авай варлу, алвердал машгъул, яни бизнесменри чпин патай чӀехи куьмекар гузва, ктабар акъудзава, газетар раижзава, абуруз ихьтин чпин патай премияр гузва. Има аферин, баркалла къведай кӀвалах я, Аллагьди абуруз 10 сеферда артух мумкинвилер, такьатар гурай. Мад сеферда квез чухсагъул, тешкилатчияр, и чазни ябна, чнани иштиракнава. Къуй чи чӀал асиррилай асирралди амукьрай, къуй чи арада авай гьуьрмет-хатур артух хьурай, къуй чи садвал, садвилин кьилин бине чӀал алатин хуьрай, чи гьар са ватанагьалидини хуьрай. Сагърай, чухсагъул. Сагърай. Ширин я заз Самурдин яд, са хупӀ хъвана серзава за. Гьар экуьнахъ къарагъиз фад, цӀийи йикъаз хъверзава за. Гатфар гъиле чладамаз, гад атунал вил жеда зи. Багъри юрдар аквадамаз, шадвиликай гьуьл жеда зи. Халкьдин кьисмет зи кьисмет я, Шагьдагъларин кӀал я зун. Элдин девлет зи девлет я, Самур вацӀун стӀал я зун. Гьелбетда, играми ватанэгьлияр, зурба алим Гьажибег Гьажибеговахъ квез виридаз чизвай са хъсан келима авазва: лезгидин виридалайни хци яракь адан чӀал я лугьузвайди я. Къе чи чӀалан сувариз мукьва хьанвай, къе чи шадвал пайиз атанвай чи гьуьрметлу Дагъустан Республикадин милли сиясатдин ва динрин крарин рекьяй министр Энрик Селимович Муслимоваз заз гаф гуз кӀанзава. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Къе квез виридаз сифтени-сифте мубаракиз кӀанзава чи ватан хуьзвай инсанрин югъ я къе. Чна исятда и йис 80 йис чна къаршиламишзава чӀехи дяведа гъалибвилин 9 лагьай майдиз. Гьа вахтунда рикӀел хкайвалда, чна лугьузва, 4 йисан къене абуру гьикӀ женг чӀугуна. Пака чна исятда авай дяведин 3 йис тамам жезва. И дяведани чна кьил винизна чи халкьари иштиракзава. 14 игит чи уьлкведин къе хьанва Дагъустандиз, ана чи лезги халкьни ква, муькуь халкьарни ква, са республикадини садазни ихьтин нетижаяр авач. Има мад сеферда къейд авуна кӀанда, чи халкьар женг чӀугваз жеда, женг чӀугвадай халкьар. Къе ихьтин мярекатдин юкъуз лезги чӀалан, хайи дидед чӀаларин мярекат кьиле тухун, има Нариман Шамсудиновича лагьайвал, барабар кӀвалах я. Има уьлкведа кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа чӀал им гьакӀ рахун патал ишлемишзавай затӀ туш. ЧӀалан къене вичин тарих ава халкьдин, вичин адетар, хесетар ава. Гьабур вири чӀал рикӀелай фейила, виридан рикӀелай алатзава, тарихдай аквазва. Эгер чна исятда инал ацукьнавайбурувай ва тахьайтӀа яб гузвай инсанривай яшамишай хабар кьуртӀа, квез кьилди къачуртӀа чи лезгийривай, лезги чӀал хуьз кӀанзавани, са инсанни чаз жагъидач, чпи аялриз, балайриз, хтулриз лезги чӀал чир хьана такӀанзава. Кьвед лагьай суал гайитӀа, куьне вуч ийизва гьам хуьн патал? ЧӀехи паяр са шей ийизвач. А вуч авуна кӀанзава абурувай, вуч жеда абурувай? Сифтени-сифте жуван дидед чӀалал рахана. Сифтени-сифте рахана кӀан жуван кӀвале. Жезвай гъвечӀи хъипи аялдихъ галаз. ЧӀехи паяри, гзаф паяри, гзаф чӀехи паяри, лугьуз, мама лагь лугьузвани аялдиз. Гьакьван ширин, верчек, гегьенш гаф ава диде лагьана лугьузвач. Масабуру гьабуруз чирна кӀанзава дидед чӀал. ГьакӀ вахтунда дидед чӀал квахьзава. Чун чахъ галаз инал рахадайвални, чаз регьят жезва урус чӀалал рахаз. Вири къвалавайбур лезгияр я. Чун урус чӀалал акси инсанрикай туш. Чна урус чӀалал диктантар урусрални хъсан кхьизва. Анжах чи кьилин винизвал я чи дидед чӀал хуьн. Вучиз лагьайтӀа чак рахаз жезва ман. Эгер чаз чи диде-бубайри чирнаватӀа лезги чӀал, чаз ни ихтияр гана чал гуьгъуьна ам квадарда? Садани гузвач. АкӀ хьайила вични квадар вучиз ийизва, вучиз рахазвач? Ина лагьайвал, детский садрани и чи хуьрера урус чӀалал тухузва. АкӀ вахтунда чна вирида и кӀвалахдиз, и кӀвалах къейд авуна, фикир гана кӀанзава. Инсан мубарак, мубарак ва чухсагъул лугьуз кӀанзава, аферин лугьуз кӀанзава и Васиф Абдулбековичаз, и кӀвалахар гъиле кьуна, и Дагъустанда авачтӀани, и вири уьлкведа и кӀвалах тухузва. Кьвед лагьай Фарид Загидиновичаз, вучиз лагьайтӀа и йис, эгер гьада чӀал хуьнин йис къейд авунватӀа, чна вири мярекатар и Мегьарамдхуьрел башламишна тухвана кӀанда и чи республикада. Вири герек шартӀар зи фикирдал авазва чи республикада. Театрар ава гьар чӀалал, газетар, журналар ава, телевизорда ава передачаяр, радиода ава, ктабар чап ийизва, анжах кӀелдайбур тӀимил жезва. ГьакӀ авачиртӀа, и мярекат чна къе тухудачир. Мад сеферда квез виридаз мубарак хьурай къенин югъ. Гьар са инсанди и куьтягь хьайила мярекат вичиз нетижа акъудна, гьа ина экъечӀайдалай кьулухъни лезгидал рахун артухаррай гьар са инсан. Чан сагърай, рикӀ шад хьурай, бахтлу хьурай куьн, сагърай. Чан сагърай, Эльбек Селимович, гьар гафун кӀаник къул чӀугваз гьазур я. Исятда заз Нариман Шамсудиновича лагьай гафар давамар хъийиз кӀанзава са гъвечӀи, ада лагьана са бязибуру ихьтин суал гузва ман, ихьтин мярекатар вуч патал тухузвайди лугьуз. Мумкин я, ахьтин фикирар аваз садбуруз. КӀватӀиз инсанар, инжиквилер ийиз, иниз-аниз тухуз, муькуьда там. Заз лугьуз кӀанзава, чаз къе ийиз, чна къе ийизвай мярекат, чна къе къачузвай камар, гьакӀ са кӀватӀун патал туш. Сифтени-сифте чна санал, санал инал са чкадал кӀватӀ хьанвайди куьн язва, къарар кьабулдайвал. Чна исятда ихтилатар ийидайла, заз кӀандай хьи, куьне вирида вуж рахадатӀа, гележегдани вуж рахадатӀа, гьакӀ икӀ рикӀин тӀал, рикӀин тӀални гьелбетда хъсан я. РикӀин тӀал лагьана кӀанзава, чаз виридаз чи рикӀин тӀал ава, чӀалан патахъай, медениятдин патахъай, тарихунин патахъай. Анжах гьа тӀалдилай гъейри авазва авун кӀанзавай камарни. Гьа камарин патахъай за са куьлуь рахаз кӀанзава исятда, са гъвечӀи ихьтин презентация лугьудани адаз, чна гъиле кьунвай план къалуриз. Исятда за тӀалабзава экв хкудун, инал хъсан аквадайвал, четин туштӀа. Квез идалай вилик лагьайвал, Васиф Абдулбековичан лагьайвал, дуьз лагьайтӀа, Васиф Абдулбековича заз ийиз кӀанзавай сюрприз са куьлуь чӀурна, сюрприз, гила чидач лезгидал гьикӀ ятӀа. Анжах заз гила Яндекс переводчикдикай сифтени-сифте лугьуз кӀанзавай, лугьудай кас жез кӀанзавай тир ман. Анжах къайгъу авач, маса затӀарикайни рахун кӀанзава. Ва инал хкибурдани хъсан аквазвай хьтин туш, за гафарал лугьуда, гафарал лугьуда. Аквазвайбур килигда, аквазвайбур за чиз гафарал авуртӀа. Идалай вилик малум хьайивал, алай йис лезги милли медениятдин федерациядин дережадин автономияди кьабулнава лезги чӀалан йис хьиз. Лезги чӀалан йис. Адалай гъейри, Дагъустан Республикадин дережадани кьабулнавайди я хайи чӀаларин йис лагьана, урус чӀаланни, ахпа хайи чӀаларин ва литературайрин йис. Гьадалай гъейри, ине, алай кӀелунрин йис, сентябрдилай гатӀунва, Мегьарамдхуьруьн райондин къенени лезги чӀалан ва литературадин йис хьиз я. И вири ийизвай крар гьакӀ ийизвайбур туш ман, вучиз лагьайтӀа чаз аквазва гьи дережадиз чун атанватӀа. Чаз аквазва гьикьван пис я чи гьалар. Гьавиляй заз тӀвар кьаз кӀанзава са бязи мярекатрин чна гъиле кьунвай. Къенин мярекат ма квез аквазва, къенин мярекатдикай чун рахан къведа, герек квез аквани къведа. Гьадалай гъейри заз лугьуз кӀанзава са кьвед-пуд еке проектдин тӀвар кьаз. Сифтени-сифте чун къе кӀватӀ хьанвай, кӀватӀ хьана рахаз кӀанзавай чаз проект язва, чна адаз ихьтин гаф гана чешмейрихъ хтун лугьуз, возвращение к истокам, да, урусдал лугьудайвал. Кьиблепатан Дагъустандин аялар патал, сифтени-сифте гатуз патарилай хуьрериз хквезвай аялар, чӀаланни медениятдин кӀватӀалар арадал гъун. И кӀвалах, авазва ихьтин кӀвалахар садгай, кьведгай алимрикай жеда, авазва творческий проектар, анжах и кӀвалах цӀинин ксарикай жезвай затӀ туш ман. И кӀвалах ийидайвал, и кӀвалах кьилиз акъуддайвал виридан къуватар сад хьана кӀанзава, туп хьиз хьана кӀанзава чи гьуьрметлу Самур халуди лугьудайвал. Вучиз лагьайтӀа, месела, чаз чна кьуртӀа гьар са район, гьар са хуьр, гьар хуьре тешкилна кӀанзава гьахьтин гъвечӀи лагерь лугьудан адаз, кружок лугьудан. Гьар мектебда, гьар хуьре жезмай кьван, сифтени-сифте, гьелбетда, еке хуьрера, алай лагеррин бинедал, я тахьайтӀа цӀийиз лагерь авачир чкайра, кӀватӀдайвал гьаниз аялар, гьабуруз чирдайвал чӀал, гьабур сад-садахъ галаз акахьдайвал, патай хтанвай аяларни, чкадал алай аяларни, гьабур гьахьдайвал гьа лезги чӀалан медениятдин арадиз. Ине квез аквазма адаз урус чӀалал языковая среда лугьузвайди, муьз атӀуниз. Сифтени-сифте вири чӀуру кӀвалахар къвезвайди зи фикирдай гьана я, гьа языковая среда, гьа чӀалан уьмуьр тухузвай чка квахьна лугьуз. Вучиз лагьайтӀа чна чакай гзаф лугьуз жеда хизанда рахух, чакай лугьуз жеда мектебра тарсар це, хъсан кӀела, икӀ ятӀа, анжах аял экъечӀзава кӀваляй, я килигзава инихъ-анихъ патахъ килигзава, адаз аквазва чӀал герекзавач, муьз дуьз лагьайтӀа. Уьмуьрда вучда чӀал, икӀ рикӀивай лагьайтӀа, гьикьван хъел атайтӀани са бязибуруз. Урус чӀал чир хьайила бес жезва. Фена экзамен урус чӀалал гахкузва, ахпа фена кӀвалах гьадал ийизва, документар гьадал кхьизва, вуч хьайитӀа, не чунни гьакӀ авай тир, не къенин документар гьазурдайла, я резолюция чагаз сад лагьана лезги чӀалал кхьиз четинзава, месела, заз четинзава. План лагьайтӀа, план за таржума авурди чи чӀалан устадрин куьмекдалди. Анжах гьамани четин къвезва. Ну, чун вердиш хьанва вири урус чӀалал. ГьакӀ хьайила, аялар гъвечӀи чӀавалай чна гьа чӀалан къенез вегьейла, гьабурун кьиле чи фикирда амукьзава чӀалан гел. Гьавиляй за тӀалабзава, ина авай кӀватӀ хьанвай муаллимар, са завай чна вири тӀалабзава чаз ихьтин, эхир кьиляй чна резолюция кӀелдайла чун рахада, рабочий группа кӀвалахзавай кӀватӀал туькӀуьриз кӀанзава. Вири районра, ну, лезги школаяр авай районра, шегьерра кӀватӀ хьана, низ гьихьтин, нивай гьихьтин куьмек гуз жезватӀа чаз гудайвал. Сифтени-сифте лезги чӀалан муаллимар, мектебрин директорар, ахпа хуьрерин ва районрин собранидик квай векилар, ватанпересар, хуьрерин имамар, вучиз лагьайтӀа гьабуру лугьуз, гьабуру мискӀинра тухузвай кӀвалахни гзаф важиблу кар я. Исятда дуьз лагьайтӀа, икӀ кьуртӀа санал, гьа языковая среда чна кьуртӀа, сифтени-сифте гьам гьа мискӀинра амукьзава. Гьам чна мадни гьам мягькемар хъувун кӀанда, канални лезги чӀалал гьамиша рахадайвал. Гьабурулай гъейри, гьелбетда, районрин кьилер авайбур. Месела, Сара, Баракьадар Сара Фаризгидинович инал атана, чун иштиракна, куьмек гана чаз вири патарихъай. ХьанайтӀа хъсан тир, гьелбетда, гьар район патахъай, кьил тахьайтӀа, район кьил тахьайтӀа заместитель, гьадан векил. Ахпа гьар районда чаз авазва исятда кураторар. Кураторар чна кьунва, кар кьунва, гъиле кьунва. Эхир кьиляй чи мярекат куьтягь жедайла чна куьн гьабурухъ галаз танишарда, ахпа чи кӀвалахзавай кӀватӀалдихъ галазни танишарда, мад сефер тӀалабзава гьабурухъ галаз алакъа хуьн, ни рикӀе мурад аватӀа, нигай жезватӀа, заз чиз мурад виридан рикӀе ава, жен мумкин садбурукай жезвач. КӀвалахдайвал санал. Санал, садвал, идалай гъейри мад важиблу гафар авач, идалай мад важиблу. Заз тӀвар кьаз кӀанзавай маса кьве проект, чна къе форум ингье тухузва, тухуда акьалтӀарда. Анжах чна са шумуд йис я тухуз бубайрин, чӀехи бубайрин ирс, наследие предков лугьуз форум тухуз я. Гьам чна адетдалди тухузвай октябрдиз. Йисан октябрдизни гьам жедайди я. Зи фикирда, октябрь жедалди чун мад садра мумкин, мад садра я кьведра кӀватӀ хьун, вучиз лагьайтӀа ихьтин форумар са кӀватӀ хьун патал, за вилик мад тикрар хъийизва, кӀватӀ хьун патал туш, кӀвалах тухудайвал я. Оргкомитет чна туькӀуьрал кьулухъ, кӀвалахзавай ксар хкягъал кьулухъ, гьа, месела, октябрдалди чага са кьадар къарар кьабул ийиз жеда, са кьадар крарни ийиз жеда. Месела, чна лугьузвай проект, школайра кӀвалахунин проект, им гатун проект. Адай гъейри тӀвар кьур лекьрен муг проектни жеда. Са шумуд, исятда за тӀвар кьан хъийида. Октябрдиз чаз ихьтин нетижаяр кьаз кӀанзава, чага и йисуз вуч ийиз хьанватӀа, къарар кьабулиз кӀанзава мадни къведай гележегда кӀвалах хъийидайвал. ГьакӀ хьайила исятда куьне рикӀел хуьх, кхьихь квез ана вуч аватӀа, заметкаяр авани, кхьизва, гьина кхьизвайди ятӀа, хуьх, октябрдин эхир кьилера Дербентда Алые паруса гостиницада жедайди хайи чӀалариз талукьарнавай мярекат, бубайрин ирс лугьуз, наследие предков, Федеральное агентство по делам национальностей, ФАДН, гьадан куьмекдалди тухузвайди. Гьавиляй аниз чӀехи мугьманарни къведайди я, заз чиз, чна кӀватӀда гьана жуьреба-жуьре вилаятра, гьар жуьре миллетрин векилар, чӀалан рекьяй вилик фенвай, ну, чалай вилик фенвайбур, ахпа, ну, чпин чешнеяр къалуриз жедайвал, цифровизациядин рекьяй, ктабрин рекьяй, курсрин рекьяй, программайрин рекьяй ва маса гьакӀа. Цифровизациядин рекьяй исятда заз давамар хъийиз кӀанзава. Васиф Абдулбековича лагьайвал, Яндекс Переводчикда гьелелиг са Дагъустан чӀални авач. И йисуз чна кар гъиле кьунва, и йисан эхирдалди лезги чӀал Яндекс Переводчикда жеда, Аллагь гайитӀа. Сад лагьай чӀал жеда Яндекс Переводчикда ава, Google Переводчикда авар чӀал авазва исятда, Дагъустан чӀаларикай къачуртӀа, анжах Яндексда авач. Я чечен чӀални авач Яндексда, я Дагъустан халкьарни авач. ГьакӀ хьайила заз чиз, им жеда еке гъалибвал. Авун патал вуч кӀанзава? Гьа патахъай за куьне ихтилат ийиз кӀанзавай тир, гьуьрметлу юлдашар. Исятда девир ахьтинди я, нейросетар акъатна. Мун нейросетар квез гзафбуруз чизва, заз чидач гила, лезги чӀалал мумкин гаф туькӀуьрай хъсан я гьабуруз. Ам гележегдин кӀвалах, алимрин кӀвалах. ГьакӀ хьайила нейросетрикай чун рахайтӀа, са вахтунда гьа и переводчикар, программаяр, муькуьбур атӀабур чаз аламат хьиз аквазвай тир ман. Исятда гьа и нейросетар акъатайла кьулухъ, гьабуру инсанрин мефтӀер хьиз кӀвалахзава ман, гьабуру кьаз, авай малуматар, данныяр кьаз, хуьз, гьабурун бинедал цӀийи малуматар хкизва. 100000 жумла, предложение таржума авуна урус чӀалай лезги чӀалаз. Проектдин бине гьам я, 100000 предложение таржума авуна, гахкузва Яндексдиз, Яндексди чпин программайрин алгоритмаяр авазва, гьабуруз гьана гьабуру чуькьвезва гьа чна авур таржумаяр. Эхир кьиляй гьабуруз чпизни чизвач гьикӀ жедатӀа, са аламатдин къайдада акъатзава переводчик. За гьабурухъ галаз рахана, маса шумуд форумдани иштиракна Яндексдин. Лугьузва магия, лугьузва, какая-то магия, са вуч ятӀани гъавурда акьазва за. ЧӀалан къене авай къанунар, къайдаяр, правилаяр, а нейросеть вичи ахтармишна са къайдада акъудна дуьз таржумаяр гузва. Анжах 100000-ал акъвазна кӀанзавач, гьикьван гзаф таржумаяр хьайитӀа, миллионар хьайитӀани, виш миллионар хьайитӀани, гьакьван хъсан чаз таржума гуда гьа переводчикди. Гьадалай гъейри заз тӀвар кьаз кӀанзава, ина чун цӀийи технологийрикай гзаф рахазма, чаз кӀанзава чи чӀал хьана гьа технологияра, чаз гаджетра, масана, килигзавай чкайра, интернетра. Гьа патахъай са куьруь кам къачуз кӀанзава, Москвада чна студия арадал гъизва, ина гьа и йикъара гьанал са куьлуь ихьтин туькӀуьрна, камераяр, муькуьбур тӀабар къачуна, чаз гатӀумиз кӀанзава сад лагьай жегьилрин подкаст лугьуз ийиз. Гьанал кьилди лезги чӀалал ихтилатар ийидайвал. Има икӀ сад лагьана лагьайла, мумкин, ихьтин са гъвечӀи кар хьиз аквазва, анжах чаз аквазва, чна гьиссзава, кьатӀузва чӀалал, лезги чӀалал контент тӀимил авайди. Чун аялриз хьуй, мультфильмаяр хьуй, им къведай кам я, гьамани гележегда хъувун кӀанзавай кам я, гьелелиг къуватар экъечӀ жезвач. Ахпа ютубда хьуй ихтилатар, сад-кьве тӀимил-шимил блогер авазва лезги чӀалал. Анжах икӀ мягькемдаказ жегьиларни килигдайвал, гьабуруз интерес жедайвал, фикир желбдайвал, ахьтин затӀар, алатар акьван гзаф авач. Имани чна къачуз кӀанзавай са кам я, гьа камарин тӀварар кьуртӀа. Гьадалай гъейри са шумуд ихьтин гъвечӀи-гъвечӀи мярекатар, месела, ФЦА-кьай чна тухвана Лезги газетдихъ галаз, Алкьвадар Гьасан эфендидин тӀварцӀихъ галай макандихъ галаз тухвана студентрин арада конкурс лезги публицистикада, са арадал чна нетижаяр кьабулда, мумкин, чи Мегьамед стхадин гьадакай ахъа хъийида гележегда. Гьамани, дуьз лагьайтӀа, хъсан кар я, анжах инал алай Садикь халуди таб ийиз гудач, кӀватӀ хьана 22 студент са шумуд факультетда, ну, дагестанский филология, ДГПУ-дин хьуй, ДГУ-да филология, гьакӀан филология, журналистика, 22, ну, гзаф пай рушар, гадаярни ава, за хабар кьазма, низ гележегда жез кӀанзава муаллимар лезги чӀалан. Садан вил хкажзавач. Низ кӀанзава журналистар жез лезги чӀалан, лезги чӀалал кхьизвай, садан вил хкажзавач. Маса гьи рекьерай, телевидение, радио кӀанзавайбур авани? Ваъ, кӀанзавач. Ну, садан гьатна, са гада гьатна илимдин рекьяй вичин рехъ давамариз кӀанзава. Гьавиляй авазва еке чаз тӀал, хаталувал, престиж хкажун патахъай, чӀалан престиж хкажун патахъай, гьамани сад-кьве проектдал жезвай кар туш. Гьам куьне гьар сада, чун алай вири сада, инал кӀватӀ хьанвай гьар сада кӀвалах тавунмаз жезвай кар туш. ГьакӀа аялриз гужуналди чӀал чир лагьана жезвай кар туш. Куьрелди, ихтилатар гзаф авур жезвайди, къеневай затӀар гзаф авайди я, инда заз акьалтӀариз кӀанзава яваш-яваш. Къалурнавай сад-кьве чешне тир и проектрин. Куьрелди лагьайтӀа, гьар са проект тухузвай, гьадаз куьмекчияр кӀанзавайди ма, куьмекчияр кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила, ша, буюр, чаз куьмек це, чна квез куьмек гуда, ни рикӀе гьи мурад аватӀа, чна кьилиз акъудда. Сагърай, чухсагъул, Зея стха. Ма инал чи гьуьрметлу Зея стхади къейд авунай гьар са кӀвалахда сифтени-сифте чӀехи зегьмет чӀугвазвайди, чӀехи пай кутазвайбурукай, тешкилчийрикай сад, гьелбетда, чи милли лезги чӀалал акъатзавай Лезги газет тирди. Заз инал Лезги газетдин кьилин редактор, Дагъустандин лайихлу журналист Мегьамед Ибрагьимоваз гаф гуз кӀанзава. Мегьамед стха, буюр. Куь гуьзчивилик кваз, куь регьбервилик кваз цӀудралди чи хайи газетдин редакцияди жуьреба-жуьре проектар кьилиз акъудзава. Буюр, гаф квез. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь. Гьуьрметлу лезги жемят, чи стхаяр, вахар, къенин мярекатдин иштиракчияр. Къуй куь виридан кӀвале гьуьрмет, хатур, берекат хьурай. Гьар са кӀвале кьепӀиник ван кваз хьурай, лезги чӀалал рахадайвал хьурай, бицӀекар чи акьвалзава. Гзаф гафар лагьанва чи вилик рахай гьуьрметлу мугьманри, гзаф гафар хълагьнайди я кьулухъ рахадайбуруни. Куьрелди рахаз хьайитӀа, Лезги газетди кьиле тухузвай кӀвалахдикай са кьвед-пуд декьикьада за лугьуда. Асул везифа чи Лезги газетдин коллективдин, редакциядин, им язва газет чапдай акъудна, гьам кхьенвайбурал агакьар хьун, агакьарна почтада хъийизва. Чи везифа яз газет арадал гъун. Са гьа кардиз килигна чаз гьакъини гуз гьукуматди, мад чи хиве ахьтин везифа авач. Анжах чна, за, захъ галаз кӀвалахзавай стхайри, вахари, чи чӀал, чи меденият хуьн паталди хейлин мярекатар кьиле тухуник къуьн кутазва. Авайвал лугьун, жуван тариф авун туш, амма муькуь миллетрин редакцийри ахьтин кӀвалах кьиле тухузвай туш. Гьатта бязи маса чӀалал акъатзавай газетрин кьилин редактор лугьуда, квелай кӀвалахар гьикӀ алакьзава лугьуда, куьне пул, мумкинвал авай меценатар гьикӀ желбзава лугьуда. Я стха, зегьмет чӀугуна кӀанда, мун гьикӀ желбдайди я кьван. Фена рахазвайди агьваллу са, вичик карчивилел машгъул са, шукур Аллагьдиз, ахьтин стхаяр чахъ пара ава. Чаз ихьтин хайи чӀалай ихьтин конкурс тухуз кӀанзава аялар патал, аялрин арада лезги чӀал машгьурун патал. Ваъ лугьудач кьван, са вад, 10, 20, 30 агъзур, 50 агъзур, виш агъзурар гузвайбур квазва. Аллагь рази хьурай чпелай. Гьахьтин конкурсрин арада сад лагьайди Каспийск, Махачкъала шегьерра кӀелзавай аялрин арада чна гьар йисуз лезги чӀалай тухузва олимпиада. 50 агъзур манат я пишкешрин фонд. Муаллимризни гузва пулдин пишкешар, аялризни. Вуч жезва нетижада, аялрик руьгь акатзава. ЦӀи, ам тахьайтӀа, гъалиб тахьайтӀа, къагь жезва, къведай йисуз адаз 10 агъзур пул гайи тир, зун чирда лезги чӀал, къведай йисуз зун къачуда гьам пул. 10 инай хьайила, 10 тахт кахькайла са телефон къачуз жеда, Android мисал яз. Аялдик руьгь акатзава, муаллимризни руьгь акатзава. Кьвед лагьайди, чна гьахьтин ам тухванва цӀи сифте яз Дербент шегьерда, Алкьвадар Гьасанован тӀварцӀихъ галай марифатдин, медениятдин центрдин куьмекдалди. Чна ФЛНК-ди Гусейн стхади къейд авуна студентрин арада тухузвай конкурс. Чна исятда чи Васиф стхади тӀимил кьван регъуьвал авуна и аялар паталди, къецепатан регионрай хквезвай лагерь арадал гъанвай кӀелида, ам адан хайи стха я, Садикь халу Гьасанов, чи вилик кьилик квай лекьерикай сад. Вот, гьа Садикь халудин теклифдалди чна Лезги газетдин редакцияда онлайн курсар арадал гъанва. Кьуд-вад уьлкведа лезгийри, абурун арада аяларни ава, 35, 30, 40 йис хьанвай дишегьлиярни ава, итимарни ава, чӀал чиз. Японияда квай са лезги руш ава, лезги чӀал чиз онлайн курсарин куьмекдалди. Яни абур ацукьзава чпин компьютердихъ, инихъ чун ацукьзава, чна абуруз чирзава. 15 аялдиз саки са пуд-кьуд вацра къене чна рахаз кӀелиз чирнава. Имни са ихьтин агалкьун хьиз гьисабиз жеда. Ахпа чна ктабар акъудзава, мисал яз, гзаф стхайри къецепатара ава, лугьузва хьи, чпиз, чпин аялди Москвада авай лезги, мисал яз. Кьуд-вад аял ава хизанда, чӀал чириз кӀанзава, анжах ктабар авач лугьузва, гьикӀда, вучда. Ая, абур мектебар патал акъудзавай ктабар маса гузвай туш, квезни хъсан чиз, гьа мектебри чпиз бес жезвай туш абуру, кьитвал авай. Чна, зани зи заместитель Куругъли муаллимди кӀелетви, акъудна кьве ктаб. Лезги чӀал чирин 100 тапшуругъ. Къачузва гьабуру инсанри, чирзава чпин аялрин чӀал, гьа Васиф стхади, мисал яз, гьа ктабдин бинедаллаз вичин аялрин чӀал чирзава. Сафиядиз уже рахазни чир жезва лезгидал. Имни са ихьтин хайи чӀал хуьник пай кутаз. Яни ибур мад ава чахъ проектар, лезги чӀалал чна передачаяр гьазурзава. Ахпа лезги чӀалал чна и чи кабинетар, лезги чӀалан кабинетар мектебра ам авун паталди, безетмишун, тадаракун паталди махсус плакатар, баннерар 20-дав агакьна, цӀийи проект чи гъиле кьунва. Визуальный словарь для детей по лезгинскому языку. Эхир хейлин абур ава, эгер инсанриз итижлу яз хьайитӀа, чахъ галаз алакъадиз экъечӀиз жеда, гьабурукай за гегьеншдиз ихтилат ийида. Инал чун кӀватӀ хьана, гьакӀ ихтилатар, суьгьбетар авун, икӀ авун, акӀ авун кӀанда лагьана ахлад тийидайвал, чи лезги чӀал хуьн патал вилик акъвазнавай са шумуд тӀал алай месэлаяр ава. Сад лагьайди, лезги чӀалан къайдаяр, орфографиядин къайдаяр хуьдай махсус комиссия арадал гъана кӀанзава. Эгер гьахьтин комиссия аватӀа, гьам гьинавайди ятӀа, кьиле авайди вуж ятӀа, винел акъудна хьиз гьам кардик кутуна кӀанда. ТахьайтӀа вуч жезва кьван, ингье мукьварал чи гзафбуруз чизвай гьуьрметлу шаир, филологиядин илимрин доктор Фейзудин Нагъиеван ктаб акъатнава, СтӀал Сулейманан шииррин кӀватӀал я. Гьа ктаб акъудунин карда куьмек ганвайбурукай садни чи халкьдин кьегьал хва Энрик Селимович Муслимов я. Я, Энрик муаллим, я. Ктабдин обложкадал уже лезги чӀалан орфографияр чӀурна. Дуьнья гаф дуьн ю акъ хьана. Сулейманан ктабда кьилдин ксари, алимар хьайитӀани, шаирар хьайитӀани, чпиз кӀандай дегишвилер туна. Орфография, лезги чӀалан орфографиядал кӀантӀа Фейзудин Нагъиев хьуй, кӀантӀа Сажидин Саидгьасанов хьуй, кӀантӀа зун хьуй, вуч хьайитӀани, вирида амална кӀанда. А ктабдин къене вуч аватӀа, гьелелиг заз ктаб акунвач, ну гьахьтин ктабар, гьуьрметлу стхаяр, вахар, чапдай акъат тийидайвал, ахьтин ктабар чи мектебрив, бахчайрив агакь тийидайвал, и комиссия арадал гъана, вири ктабрал гуьз чун тухуз жедай туш. Гьич тахьайтӀа гьа мектебар, бахчаяр, редакцияр, газетар патал акъудзавай ктабар гьа комиссия тестикьарна кӀанда. Вири дуьз къайдадик кван, кван, акатӀа хъаз, авачиз хьайитӀа туькӀуьр хъувуна кӀанда. Гзафбуру Лезги газетдин салаз къванер вегьезва, бес куьне мишарни, сузарни, луярни, чиярни, хъанарни, ана хейлин суффиксар ава: башламиш, безетмиш, чалишмиш, батмиш, алдатмиш. Ава ман къецепатан чӀалай атанвай гафар. Хейлин гафар атанва араб чӀалай, туьрк чӀалай, фарс чӀалай. Ибур чи чӀалан жебеханада авай гафар, им чи чӀалан девлет я. Гьабурукай куьне вучиз менфят къачуз лугьузва? Мисал яз, за газет ишлемиш вучиз лугьуз, за менфят къачуз лагьана, ман абуруз хъел текъведайвал гьакӀ лугьузва стхайриз, вахариз. Эгер са азардин михьиз азар сагъриз кӀанзаватӀа, а азардин бине акуна, гьам михьиз тергна кӀанда. Лезги газетди мишарни сузар авай гафар акъудуналди и месэла гьялиз жедай туш. Вучиз лагьайтӀа заз кӀирида сад лагьай классдай 11 лагьай классдал чирай чӀал гьа чӀал я, гьа мишарни сузарни луяр квай. Исятда чи аялриз чирзавай чӀал гьа чӀал я. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа мектебра авай ктабра авай чӀал гьам я. Гьавиляй чна сифте нубатда вуч авуна кӀанзава? Орфографиядин цӀийи словарь арадал гъана кӀанзава. ЦӀийи гафар кухтуна кӀанзава. А къецепатан чӀалай атанвай гафар акъудун герек авач, абурни къуй авукьрай. Анжах сифте жуван гаф вилик кутуна кӀанда. Авани, мисал яз, алдатмиш лугьудай гаф. Алцурарун амида, эгер жез хьайитӀа, эгер авачиз хьайитӀа, кӀанзни такӀанз, чара тӀа кьуьл лагьайвал, гьа чӀавуз къачудай гафуникай менфят. Яни пуд лагьайди, орфографиядин словарь арадал гъана, гьам вири редакцийриз, гьам вири школайриз, вири бахчайриз, эхир вири аниз агакьарна кӀанда, вирида гьа садал амал ийидайвал. Ахпа вири районра тухузва лезги чӀалан виридалай хъсан муаллим лугьудай конкурс. Ну, им республикадин образованидин министерство тухузвай конкурс я. Заз ихьтин теклиф гуз кӀанзава районрин образованидин управленидин регьберарни инал ала, Аллагьди хуьрай чеб, гзаф ихьтин гьарайдиз гьай лугьузвай, лагьай гафуниз яб гузвай стхаяр я. Жеда чавай ихьтин меценатар желб авуна, Кьиблепатан Дагъустандин виридалай хъсан муаллим лугьудай, лезги чӀалан муаллим лугьуз са конкурс арадал гъиз. Гьа, сад лагьай чкаяр кьурбур, гьабур Махачкъаладиз фирай, чпин ам авурай. Ну, чна чи лезги чӀалан муаллимрикай йисан муаллим Кьиблепатан Дагъустандин. Гьадаз гун агъа кьун 100 агъзур пулдин пишкеш. Вучиз лагьайтӀа спортдин са майдандиз экъечӀна кьведра тӀиш яна сад лагьай чка кьур гъалиб хьайидаз, мисал яз, машинар гузва, кӀвалер гузва, пулар гузва, я стхаяр, и лезги чӀал чирзавайбурузни гана кӀанда ман гьабур. Я гьада чӀугвазвай зегьмет гьадалайни пара я. А майданриз экъечӀзавай кас, ада машгьурзавайди, ам куь машгьурзава, ам хайи чӀала машгьурзава. Ам лезги лагьайла, ада чӀал чир хьана, ам лезгивили машгьурзава. Гьавиляй и лезгивал хуьзвайбур чна эвелни-эвел гьабурухъ гелкъвена кӀанда. Гьавиляй ихьтин конкурс фикирдалди ам четин месэла туш. Ахпа Нариман муаллимни ава, Энрик Селимовични ава, герек хьайитӀа чна чи редакциядин патайни кхьида ихьтин, амма сифтегьан классра виликдай хьиз вири тарсар тухвана кӀанда хайи чӀаларал. Неинки са лезги. Вири има, им ихьтин гьукуматдин дережада авай месэла я, шукур хьуй Аллагьдихъ, гьукуматда чи халкьдин векиларни пара ава, чна и месэла къарагъарна образованидин министерстводин, герек хьайитӀа республикадин регьбердин виликни эцигна, сифтегьан классра хайи чӀаларал тухудайвал вири тарсар. Ахпа ингье мукьварал Каспийскида хьайи олимпиадада бязи лезги муаллимри лугьузва, чпин школайра лугьузва, неинки са лезги чӀалай, гьакӀ маса миллетрин чӀаларайни кабинетар авач лугьузва. Директорри ихтияр гузвач лугьузва. Физикадай авазва, геометриядай авазва, алгебрадай авазва, изодай, виридай ава, хайи чӀаларай авач. Им вуч лагьай гаф я? Им директорар чеб ватанпересар туш лагьай гаф я. Гьар образованидин министерстводин вилик эцигна кӀанда, гьар са мектебда вири хайи чӀаларай чпи хайи чӀаларин кабинетар жедайвал. Ана обязательно чарасуз туш гьана хайи чӀалан тарсар тухун, гьам муькуь тарсарни тухурай. Анжах кабинет хьурай, кабинет лезгинского языка, кабинет аварского языка. Гьа гьакӀ вири школайра. Ахпа, ну, хайи чӀаларай ЕГЭ арадал гъунин месэла, имни тӀал алай месэлайрикай сад я. Гьахьтин кӀвалах ийиз лугьуз ванер-сесер авазва, гьатта гьа ЕГЭ-дин тапшуругъар гьазурзавай ксарни сад-кьвед я лугьуда, гьабурни и чӀала цӀийивилер, дегишвилер тваз кӀанзавайбур я лугьуда, абур къерех авуна кӀанда крарикай. Халис пешекарар желб авуна, эгер ЕГЭ арадал гъизвайди ятӀа, гьа кӀвалахни авуна кӀанда. Гзаф мектебра хайи чӀаларин тарсар вад-ругуд лагьай тарс яз къалурзава. Гьанални аялди кьил тӀахъ хьана, кӀвач тӀахъ хьана, са гьиниз хъфена кӀанзавай муаллимди са дердех гьатна, куьрелди лезги чӀалан тарс цӀач хьана, амач. Лезги чӀалан тарсар эцигна кӀанда я юкьва, я эвел кьиляй. Четин месэла туш кьван, Халиди муаллимдивай хабар кьуртӀани, Гьуьсейн муаллимдивай хабар кьуртӀани, жезвай кӀвалах я. РикӀиз кӀан хьайитӀа, жезвай кӀвалах. Даже гьабурувай, гьабурун дережавай, директоррин дережадавай жезвай кӀвалах я. Гьа кӀвалахни авуна кӀанзавай крарикай. Ахпа ина авама залда гьич тахьай, заз чидач, са шумуд виш кас авазва. Исятда ибурукай лезги газетни кхьенва, я тахьайтӀа Самур, Кард журнални кхьенва, Дагъустандин жегьилни кхьенва, хабар кьуртӀа, зун чӀалахъ са паюни кхьенваз хьайитӀа, шукур хьуй Аллагьдиз лугьуда за. Ава я, ну, са паюни кхьенвач, шукур Аллагьдиз. Парабуру кхьизвач. Гьатта хайи чӀалан муаллимри кваз кхьизвач. Квез герек вуч лугьузва, лишний 500 манат харж авуна. Интернетда, мобильный телефонда, я стхаяр, ава. Зани гзаф газетар гьана кӀелзава, ну, анжах аваз хьурай гьам. Гьа инсан къене киоскдай лезги газет кхьин 500 манат я. Гьам куьне кутазвай са гъвечӀи пай хьуй чи лезги чӀал хуьнин. Кхьена амукьрай, хтурай кӀвализ, аялри ахъайрай, килиграй, шикилар аквада, гьич тахьайтӀа макъалаяр кьилер аквада. Яни чна чи чӀал хуьник гьахьтин пай кутуна кӀанзава. Им чарасуз кӀвалах я. Гьич тахьайтӀа гьукуматдин кӀвалахдал алай муаллимри, духтурри, къанун-къайда хуьзвай органрин векилри ва масабуру и кӀвалахдик кӀанз-такӀанз пай кутуна кӀанда. ГьакӀ хьайила чи халкьдин тӀвар виниз акъатда, чи чӀални вилик фида. Ну, идахъ ихтилатар пара ава, зи фикирдалди, и за лагьанвай 10 пункт, ибур кӀан хьайи чавай гьялиз месэлаяр. Орфографиядин комиссия арадал хкун жезвай кӀвалах я, муькуь, амма ктабар комиссиядал тестикьун, орфографиядин словарь арадал гъун. Зун гьазур я хейлин крар жуван хивез къачуз, герек чкадиз чарар-цӀарар кхьиз, къе резолюция авур вахтунда мажбуридаказ авун кӀанда гьар са пунктуниз талукь жавабдар кас, и гьа кӀвалах вилик тухудайвал. Эгер за геждалди раханатӀа, закай бейкеф хьанатӀа, гъил къачу квелай виридалай, Аллагь рази хьурай. Амин. Машаллагь, Мегьамед стха, цӀай кутун чи залдик инсанар ава, Аллагь рази хьурай валай. Заз гила давамар хъийиз кӀанзавай тир, са шумуд Урусатдин вилаятда, шегьерра кардик квай лезги тешкилатчийрин патай тебрикиз кӀанзава квез. Ахпа сифтени-сифте чи Лезги милли медениятдин федерациядин дережадин автономиядин советдин председатель Ариф Пашаевич Керимов, да. Гьадалай гъейри, квез виридаз чизвай кар я им, чи халкь хъсан чизвай тӀал я, вири чи халкь абадал пайнавайди. Анжах чи залда Азербайжан патай лезгияр, заз чиз, аватӀани тӀимил ава ман. Исятда вахтар гьахьтинбур я, вахтар четинбур я, часпарар, сергьятар агалнавай вахтар я чи къвалав гвай гьукуматди. Гьавиляй заз кӀелиз кӀанзава квез машгьур, чи машгьур поэт, писатель, культурадин рекьяй, лезги культура вилик кутазвай ксарикай, муькуь вилик квай дережайрив авай са кас, композитор, Седагет, Самур журналдин кьилин редактор Седагет Керимовадин патай тебрик кӀелиз кӀанзава квез. Чи форумдиз ракъурнава. Играми ватанэгьлияр, лезги чӀални меденият хуьнин рекьер тӀвар алаз Дагъустан Республикадин дережадин межлис кьиле фида лагьай хабарди чаз гзафни-гзаф хвеши авуна. Им руьгь кутадай, рикӀер шад гьиссерив ацӀурдай хабар я. Им акӀ лагьай чӀал я хьи, Дагъустандин вилик-кьилик квай лезгийри, чи камалэгьлийри дидед чӀалан тагьсиб чӀугвазва, адан гележегдикай фагьумзава, хайи чӀал хуьнин, ам шегьредиз акъудунин рекьерихъ гелкъвезва, лезги чӀалакай гьукуматдин дережада веревирдер ийизва. Гьайиф хьи, девирдин четинвилер, кӀевирнавай часпарар себеб яз чавай мярекатиз къвез жезвач. ЯтӀани чи рикӀ гьана ава. масакӀа хьунни мумкин туш. Дагъустандинни Азербайжандин лезгияр са лекьрен кьве лувар я. Виш йисари чи тӀалар-кӀвалар хьиз шадвилерни сад яз. Къе Кьулан вацӀун и патани а пата авай чи халкьдин виридалайни кар алай месэла дидед чӀал хуьн, ам гележег несилрал агакьарун я. Им чи хиве авай виридалайни чӀехи жавабдарвал я. Чи чӀехи бубайрини дидейри дидед чӀал чаз кӀанарна, ам вилин нинеяр хьиз хуьз туна. Бес чалай и аманат чи веледрал агакьариз алакьзавачни? Чи хтулриз багьа яни хайи чӀал? Абур чпин хизанда рахазвани дидед чӀалал? РахазвачтӀа, тахсир чал ала. ЧӀал Аллагьди гьар са халкьдиз бахш авунвай виридалайни чӀехи эмен я. ЧӀал амачтӀа, халкьни амач лагьай чӀал я. Халкьдикай халкь ийизвайди адан чӀал я. Ам квадарун, дуьньядин халкьарин жергедай хкатун, руьгь квадарун, жувал квадарун лагьай чӀал я. Ихьтин кьадар-кьисмет чи кьилел татуй лугьуз чун датӀана санал чӀал хуьнин рекьерихъ гелкъвена кӀанзава. Гьавиляй и межлис чӀал хуьнин рекье зурба мярекатиз элкъуьн чи мурад я. Куьне чӀалаз талукьарнавай и мярекат халкьдин мелез, халисан лезги мелез элкъуьрай. Жуван са шиирда лагьанвайвал: са чӀехи мел кӀанда чаз, са кьилин мел, лезги мел. Агатдайвал чи чӀалав кьиляй кьилиз вири эл. Мярекатдик экечӀнавай, хайи чӀалал рикӀ алай, ам багьаз кьазвай вахар-стхаяр, чан жуванбур, квез агалкьунар хьурай. Самур газетдин коллективдин тӀварцӀихъай Седакъет Керимова. Нубатдалди заз гаф гуз кӀанзава чи ватанперес, жемятдин рекье, чи лезги жемятдин рекье гзаф кӀвалах тухузвай кас. За адаз, дуьз лагьайтӀа, икӀ, жуван бубани лугьузвайди, тахай буба, ам Садикь муаллим Абдулбекович Гьасанов. Ша, буюр. Салам алейкум, лезги жаван хийирар, чан сагърай. Аллагь куьмек хьурай квез, стхаяр, вахар. Къе иниз атана и кӀвалахдихъ къуьн кутазва, жуван халкьдин рикӀ кузвай чӀал куьне къалурзава. Чна чи чӀал хуьн тавуртӀа, садан чи чӀал хуьдай туш. Чун гьакӀа чарехъ. ГьакӀ хьайила и кӀвалах, чна гъиле кьунвай кӀвалах, има са конвейер хьтин шей я. Машин арадал къвен патахъай конвейердал гьар касди вичин шурупӀ элкъуьрна кӀанзава. Са касди гьа шурупӀ ахирда кьван элкъуьр тавуртӀа, машин чкӀана фида. ГьакӀ хьайила гьар касди вичин пай кутуна кӀанзава кӀвалахдихъ. Гьам кутун тавуртӀа, чи чӀални чкӀана фида гьам машин хьиз. Чна чи чӀал хуьн патахъай, инал лугьузва, хизанра рахана кӀанзава, хизанда рахана кӀанзава. Хизанда рахан патахъай а чӀалан статус хкажна кӀанзава чна. ЧӀалан статус чӀехи дережадиз хкажна кӀанзава. Гьам чӀехи дережадиз хкажун патахъай гьукуматди гъилни хьана кӀанзава и кӀвалахдихъ. Гьукуматди акъуднавай законарихъ гьа кӀвалахар вири квазва. А кӀвалахарин патахъай чна кьулухъай къуват кутуна кӀанзава и кӀвалахдихъ. Чи чӀал вине жен патахъай и гьафтеда жезвай 1 сят, 2 сят, 3 сятдикай чаз, адакай чаз чӀал жедач. ГьакӀ хьайила чи хайи чӀал ятӀа ма, чи багъри чӀал ятӀа, гьар юкъуз аялриз гьа чӀалакай тарс гана кӀанзава. Школада, садикда, кӀвале, куьчеда, сифте кӀвалелай гатӀунна, ахпа куьчеда, ахпа хуьре, ахпа районда, гьикӀ-гьикӀ вири чкаяр чна лезги чӀалал ацӀурна кӀанзава. Чна жезмай кьван алкӀурзавай плакатар, гьакӀ и соцсетара жезвай контентар, гьакӀ телевидениеда жезвайбур, газетар, гьакӀ сад-садаз кхьизвай чарар, гьарфар чизвачтӀа, ну, чизвачтӀа лагьайла, 12 гьарф я мад дегишвал авайди, гьам чирин язуш акьван, ну вот, гьа 12 гьарф чиз жезвачтӀа, вакай лезги лагьана арадиз акъатна мус акьван, ма гьихьтин лезги жезва чакай. ГьакӀ хьайила кхьизвай чарарни галаз, зун икӀ я, заз лезги чӀал хъсан чизвач, хъсан чизвач, гьам ви тахсир я, чирна кӀанзава лезги чӀалал. ГьакӀ хьайила чна вирида и кӀвалахдал, и кар чна вилик тухвана кӀанзава. Ахпа садни заз рахаз кӀанзава и чи проект, Лекьрен муг лагердикай, им са 15-20 йисди Урусатда авай чи ярар, дустар, ихтилатар физ, ни ийитӀа, ярабалай лугьуз. Ма эхирни атана, им зи къуьнерал аватна. Зи къуьнерал лагьайла зун кьилди авай туш, команда авазвайди, Аллагь рази хьуй, чӀехи команда авай чаз и кӀвалах тухузвай, кьиле тухузвай. Садбуру заз лугьузва хьи, вун Макаренко туш лугьуда, и аялриз тербия гудайвал. Чи Макаренкояр валара ацукьнавай кьиле, зун хьтин инженер-технологар гъиле гьатзава, гьакӀ хьайила чи лагерь дережаяр цавуз алатзава. Чи Макаренкояр вилик касдакай чи лагердин дережаяр цавуз акъатдайвал, чи чӀалан дережаяр цавуз акъатдайвал. Инал Самур стха хьурай, ахпа инал Гусейн хьурай, амма маса стхаяр парабур тӀварар кьаз жеда. Чун садни я чӀалан устадар туш, я муаллимар туш, маса чи устадар кьулухъ галай кьиле чун вилик акатзава. ГьакӀ хьайила куьн кьулухъ жемир, стхаяр, гьам зи чӀал хьиз куь чӀални я, гьам зи чил хьиз куь чилни я. ГьакӀ хьайила ша чна вирида санал гъил гъиле кьуна кӀвалахин. Чи вилик кьиле галатӀани, чи гьакӀан са ранда язавай устӀар ятӀани, гьарад вичин лезгивал кутӀунни. Сад лагьайди, чи бахчаяр вири чна и лезги районра лезги чӀалал авуна кӀанзава, и кӀвалах чна вилик ялна кӀанзава. Ахпани инал Мугьаммад Ибрагимовича лагьайвал, начальный классра вири лезги чӀалал тухвана кӀанзава. Ахпа гьар юкъуз лезги чӀалал тарс хьана кӀанзава. ТахьайтӀа накь чна Дербентда олимпиада тухвана, гьанал муаллимар лугьузва хьи, атана диде-бубайри чинал акъвазна лугьузвал, зи аялдиз родной чӀал урус чӀал кхьихь. Я фулан икӀ хьайиди хва, вакай, вун лезги я, вакай гьикӀ урус кхьизвайди ятӀа, яни гьикӀ кхьизвайди урус. Гьам кхьенва и Аллагьдин кӀаник, и чилел яшамиш икӀ ийизвайди. ЦӀай акатзавай хьтин ихтилатар авурла, гъил къачуз гьарай жезва, къваз жезвач, рикӀяй цӀай къвезва. Ва икӀ авурла, адакай лезги хьана вучзава? И къвалал акъудна пелелай яна гвадарна кӀанзава. Ма всё. Мад адакай лезги хъжезмай туш. На вун лезги я лагьана, вун гьикӀ къекъвезвайди я, на жуван чӀал хуьн тийирла. Лугьузва къе День защитника. Ватан хуьзвайбурун югъ я къе. Я ватандихъ чи лезги чилни галаз, стхаяр. Чна ина хвена кӀанзава, чна Москва хуьзвай туш, Москвада хуьдайбур авайди, чна ина хвена кӀанзава. И чи чӀехи ватан тир, Урусат чӀехи гъуд жен кӀан, викӀегь гъуд жен патакай чун тупӀар я, гьар са тӀуб кӀеви хьана кӀан. И тӀуб кӀеви тахьайла гъудни кӀеви жезвай туш. ГьакӀ хьайила чна и кӀвалах тухвана кӀанзава вилик. Ахпа лагерь лагьайтӀа фесиз, Аллагь рази хьуй, къе агакьнач инал Замир Загидинович чӀехи куьмек авуна чаз, райондин кьил тир, Кьурагь райондин кьил Замир Загидиновича, ахпа КӀирийрин школадин директор тир Надир муаллимди, инал Эльмар муаллим алазва, абурун отдел образованиядин, вирида гьарад санка, даже МЧС-дин начальник Ибрагьим инал зи дуст атанвач гьеле. Гьабуру вирида чпивай жедай куьмек авуна, и чна кӀвалахин кьилиз акъудна. 30 аял атана чаз Урусатдин гьар са областра. Гьабуру са аялриз лезгияр гьина яшамиш жезвайди чизвачир. Азербайжан пата лезгияр яшамиш жезвайди чизвачир. Садбуруз ви бубадин хуьр гьим я лагьайла чизвачир. Шукур Аллагьдиз, чна гьабуруз жедайвал са карт-курт чӀални чирна, чи тарихдикайни тарс гана. Ахпа инсиз чна, скус яргъал физва, инсиз чна Замир муаллимдиз лагьана, Замир муаллим, жеда чна инсиз кьве вацра ийин. Я стха, лугьузва, на завай хабар вучиз кьазва, школа видеода, ваз вуч кӀанзаватӀа гьана вири ая. Чна и вацра, инсиз Аллагьди гана июль-август варцара, кьве вацра тухурвал и кӀвалах кьилиз, программадихъни артух шейэр гзаф акатзава, и рушарин группа чара жервал я, гьана чна халича хран, кулитар хран, хран хьуй чирин, хуьрекар, куьгьне лезги уюнар, къугъунар, ахпа походар, музеяр, балкӀан гьале чирин, и кӀвалахар вири тухурвал я. Гьар са касди жедатӀа майдини, има гьикьван я, 100 кас атурай. И са шумуд миллион халкь авай лезгийрикай 100 кас им лап тӀимил я. ЖедатӀа гьарада чка-чкадал ихьтин кӀвалахар тухвана кӀанда. Аллагь куьмек хьуй чаз. Аллагьди чун хуьрай, чи чӀал, чи халкь Аллагьди хуьрай. Амукьрай чаз и чӀал. Югъурзавай, камера югъурдай туш. Садикь муаллим, сагърай, дуьз лагьайтӀа, шад жез, рикӀ шад жез чни гафариз яб гуз, анжах чун цуьквери тади акатна кӀанзава чак. Нубатдалди заз гаф гуз кӀанзава чи тӀвар-ван авай политолог, журналист, жемятдин тешкилатчи Ханжан Къурбановаз. Ша буюр. Гьуьрметлу стхаяр, вахар, чи лезги жемятар, за яб гузва чи стхайриз, Гьелбетда, чи руьгь физва. Яваш-яваш физва чи руьгь лезгивилин, са чӀалан ваъ. Гьаник квазва чи тарих, чи кӀвал, чи уба, чи вири меденият. ГьакӀ хьайила чун инал кӀватӀ хьанвайбур, муаллимар сифтени-сифте кӀвенкӀве аваз, ну, са инженерар ваъ, муаллимарни, муаллимар хьана кӀанзава кӀвенкӀве, гьабур реаниматологар хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чи халкьдиз авун кӀанзава реанимация. Вучиз лагьайтӀа за как политологический вывод авун за ихьтин, зун килигна чи жемятриз, зун гатуз хквезва хуьруьз, урусдал рахазва аялар, Ярагъдал, инал, Мегьарамдхуьре. За лугьузва, ибур патай хтай аялар яни, ваъ, чкадин аялар, чкадин аялар рахазва. ГьакӀ хьайила за лугьузва чи халкьдиз вывод, за авунвай политологический вывод, чи халкьдиз кӀанзава реанимация, гьакӀан гафар туш. ГьакӀ хьайила вирида гьарда са къуьн кутуна, са ФЛНК-дин хиве тваз кӀанзавач, са Лезги газетдин ваъ, пар. Вучиз лагьайтӀа пар екеди я. Пар я екеди. ГьакӀ хьайила ам са касдивай, са организациядивай тухуз жедай пар туш. ГьакӀ хьайила, чан жемятар, чи лезги халкьар, чна чи лезгивал хуьн. Лезгивилик квазва чӀални, лезгивилик квазва меденият. Зун инал Васиф стхадилай эвел мукьвара мугьман хьана Кавсар школа-сад. Авари кьилик кутуна, гьана 3 йисалай гечӀна кьуд лагьай классдалди авазва, ихьтин тарсар гузва. Са чӀални авар чӀалал чин тийизвай аялар къвезва, зур йисалай абур хъсан рахазва чпи-чпихъ галаз, муаллимрихъ галаз чӀалалди. Ава азбука. Чаз заз чидач азбука авазвани, авачни, азбукадин авторни язва педагог, поэт, шаирни педагог санал. Гьахьтин азбукани ава. Чнани гьахьтинбурулай чешне къачуна кардик кутуна кӀанзава гьахьтин школа-садар. Вучиз лагьайтӀа чи школа общеобразовательный, гьайиф я, са абурни кутазва, серенжемарни авач. Инал къалурна чаз гьикӀ аватӀа. Кабинетар авач чӀалан, чӀал ам хьиз аваз, гьахьтин пятое колесо. ГьакӀ я жеда, я жедач, текьин чара са чӀалалди. ГьакӀ хьайила, гьакӀ хьайитӀа, чи руьгь фена куьтягь жеда, чун халкь яз амукьдач. Чаз кӀанзавайди чун халкь яз амукьна, чна исятда серенжемар кьабулна. Чи диб авазва чаз, основа. Конституциядини ква, законарни ава, вири патарихъай чи патаз я. И къенин суварни, День защитника, дуьз лагьана инал чи стхайри, гьам сифтени-сифте хвена кӀанзава чна чи халкь, чи чил, инал алай чил. Чна и чил туна масанриз ваъ, сифте и чил, чӀал, меденият чна хвена кӀанзава. ГьакӀ хьайила и сувар ам сифтени-сифте чи сувар я, и халкь хуьзвай ксарин сувар я. Вучиз лагьайтӀа халкь амачиртӀа, и нацистар 1941 лагьай йисуз атайла СССР-диз, абуру сифтени-сифте пун хкудиз кӀанзавай, чӀал хкудиз кӀанзавай. Гьабурун амма кьилин амма метлеб гьам тир, чӀал хкудна. ЧӀал хкудайла, руьгь хкудайла, инсан лукӀвилиз тваз лап регьят жезва. ГьакӀ хьайила чна абур вири гадаруртӀа, и суалар, чун гъалиб жеда, маса ксар атана, лугьуда я квез тарих хьайи туш, ина аялриз чизвач чпин кӀвал, чпин, амма са шейни чизвач. А чна ибур вири хкана кӀанзава. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, къенин конференция, форум аваз резолюция. Куьн и резолюциядал къулар чӀугуна, пака и резолюция кьилиз акъуддайвал. Вучиз лагьайтӀа чаз ганва, мад сеферда лугьузва заз, Конституцияда вири мумкинвилер, Россиядин Конституциядин, Дагъустандин Конституциядал алазва. Основа, ихьтин правовой основа лагьайвал, чаз ава. Чна гьа правовой бинедик кутуна, хандакӀар аваз, гьа хандакӀрал чна кӀвал эцигна кӀанзава, чи лезги кӀвал хкана кӀанзава. Чаз чи лезги кӀвал чукӀур жезва, за квез мад сеферда лугьузва, руьгь физва. Са 10 йисалай са касни амукьдач ина, вири ахпа урус чӀалал рахаз жеда. Культурани рикӀел амукьдач, тарихни рикӀел амукьдач, гьакӀ хьайила чи исятда поколениеди кьун туртӀа гъиле, муькуь поколениери жедач кьаз. Вучиз лагьайтӀа ахьтин мумкинвилер жедач абуруз. ГьакӀ хьайила сара чна кам вегьен, и йис атанва, 25 лагьай йисуз чна дегишвилер тун кӀанзава чи система образованиеда. Герек тир чкада, зун общественный палатадик ква республикадин, герек тир чкада кагъаз кхьин, фин, зун рази я, зун стхайрин кӀвенкӀве жеда. Сагърай куьн. Чухсагъул. Дидед чӀал. Вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар акатда, заз чилин шардилай лув гуз кӀан жеда. Дидед чӀал, Ви къуват за квев гекъигин. Гьикьван фикир авуртӀани, заз вун гекъигдай затӀ жагъизвач. Ахьтин затӀ дуьньядин мелни алач. Ви къуватдин дережа дагъларилай кьакьан, гьуьлерилай дерин я. Заз, гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьелбетда, чи халкьдихъ чпел дамахиз жедай, чи халкьдин руьгь, чи халкьдин лезгивал хуьзвай, чи халкьдин чӀал хуьзвай баркаллу дишегьлияр, гьелбетда, чахъ гзаф ава. Гьахьтинбурукай сад Дербентдин музейдин къуллугъчи, чи играми вах Гуьлпери Мирзебалаевна я. Заз, Гуьлпери Мирзебалаевна, квез гаф гуз кӀанзава, куьн чна гьуьрмет ийизвайкай сад я, Гьуьрметлу играми ватанэгьлияр! Зи уьмуьрда четинвилер, ихьтин суал эцигна жаваб гуз тежедай вакъиаяр хейлин хьана тир. Но къенин югъ заз гзаф четин югъ я. Са патахъай четин я, гьикӀ рахун, муькуь патахъай зун шад я, зи вилериз икьван зи ватанэгьлияр акъвазва. ЧӀал паталди кӀватӀ хьанва, рикӀе лезги экв ава, акьулда дагъвидин такабурвал ава. Лезги стхаяр-вахар. Заз кӀанзава квез, куьне квез гурлудаз капар ягъун. Чухсагъул квез, куь дуьньяда Аллагь яратмиш киши хьухь, Аллагь. Икьван акьуллу, савадлу инсанар рахайла кьулухъ, Нариман Шамсудинович, Энрик Селимович, зи стха Фарид Загидинович, Ханжан. Са яш хьанва, дуьнья лацудни чӀулавдни акунва, ширинни чӀугьуьдни кьел квайдакай хьана хабар хьана са яшлу дишегьлиди, яраб за вуч лагьана кӀанзаватӀа. Заз сифтени-сифте квез Аллагьдикай тӀалабда сагъвал. Инди гьизятда, тӀебиатда дуьнья чуладай акъатзавай вахт я, чи лезги адетрикай рахун зун. Чуладай акъатдайла хиб лугьузвайди я. И вахт я хьи, другом жив къвазвайди, саки тӀебиатда къуллугъзавайди, вичик къуват кумайди. Но Лезгистандин вацӀара, булахара муркӀан кӀаникай милиз-милиз рахадай ецин ван. И жегьилар хуьре са яшлу инсанди кӀватӀна фидай тир вацӀа къван акъудаз. Селлер атана шаз амукьнавай къванар, цӀи жегьилар фена гьам къерехдихъ фидай тир, мурк фад цӀрана михьи ятар атурай лугьуз. За Аллагьдикай тӀалабзава Лезгистандин, зи Дагъустандин булахар михьибур хьуй, ятар берекатлубур хьуй. Садрани масдан гаф винел хьана, ругъулвилер татурай чи уьмуьрдал. Чингиз Айтматован ктаб авайди, «Эсирдалан яргъи жеда югъ», «И дольше века длится день». Гьана за гьамиша аялрихъ галаз гуьруьшмиш хьайила лугьузвай гаф я. Манкурт. А заз сифтегьан гаф ван хьайиди зи дидедикай. Зи дидеди лагьайла, куьн вуч я, манкуртар яни? Ну, зун са ирид лагьай классда авайди чиз. Алатна йисар за кӀелна. Манкуртар гьикӀ Тамерлан пачагьди гьикӀ вири уьлкведай кӀватӀна, вад йис хьанвай аялар кутхана, сифтени-сифте гьабурун рикӀела чӀал авурзава. Ахпа тарих. Абур касди туш. Бес кутугнаван кьван тӀвар-ван авай Кавказский Албанидин рикӀ, савадлу, къадимлу лезги халкьдин кӀвале мама, заз багьа я гьа гаф, но мама туш, чна дидед чӀехи архъудал кхьизвайди я, гъвечӀидал ваъ. Заз Москвада са хизан акуна, Графахъан гьахьайла, плакат алай: «Зун лезги я, зун дагъви я». Къенез чӀал лазу, къе ви кефияр гьикӀ ава? КӀан хьайила садавани, амма лагь лугьуз, чаз Урусатди, маса гьукуматри гьужумарначир кьван. Чна хкяна гьа гаф. Зи чӀехи бубади лагьана садра, чи хуьрера хуьруьн юкь авайди я, тухумханайриз, гьар сада вичин чка авайди. Этегар лугьуз, вацӀун къерехдихъ, хуьруьн къерехдихъ са вад-ругуд хизан жедай. Зи буба ацукьнава айвандал. Мама лугьуз, гьа этегарин са аял эверзава. Абур вужар я, чан ша лагьана, за тухумди тӀвар кьуна, я хва кьей тур дуьнья лагьана. Ма ибураз лагьана хецериз. Мама хьайила кьулухъ и дуьньяда лезгивал амукьнатӀа яраб? Амукьда. Чун гзаф гуьжлу халкь я, миллет я. 26 жуьреба-жуьре миллетар авай Кавказский Албанияда, ни кӀантӀани лугьурай, ам хкет я. Халкьдиз бегьем накьан югъ авай, халкьдиз хъсан хкетарни жезвай. Андахъ гележегни жезвайди. Гьа хкетдиз сифтени-сифте чӀал, леки, лезги чӀалди. Гьелбетда, Нариман Шамсудиновича белки лугьуда, туш, я зун лезги гьикӀ лагьайтӀа. Но зи рикӀевай мурад гьакӀ я лагьана заз, куьне капарин тестикьарна кӀанзава. Лезги чӀал куьнихъ я, авайди куьнихъ. Им са, кӀвед лагьайди. ГьикӀ лагьанатӀа, файланкатка. Эгер лампа, гьарда кӀвале лампа жеда, я? Лампадин нур и инсанри кӀватӀзава чи нур. Чаз ара-ара рикӀел хкизва чун лезгияр тирди. Зи регьмет хьайи алуда, гзаф гуьжлу халкь я лезгияр, чан бала, лугьуда. Ну вуч ятӀани чаз са тахсир акъатнава, Аллагьди чи юкьва Кьулан вацӀ тунва. Им пад ам патахъ тамарзай, ам пад им патахъ тамарзай. Гьина тамарзаяз аватӀани, къуй чи игит хваяр такабурлубур хьуй. ЧӀал садран квахь кӀуьд тавуртӀани жеда, костюмар масабурал кӀватӀани жеда. Но чӀал квахьайла чун вуж я? Чун гьинай я? Заз хабар кьада Дербентда аялар къведайла за, Аллагь рази хьуй Исмаил Завировича, са кьуд йисан вилик за колледжда тарсар гана. История Дагестана, вичин зегьметар вичи чӀугуна. Аял сифте атанмаз за хабар кьада, вун и райондай я? Я дербентский. Я, чан хва, Дербент — это место проживания. Ты откуда родом вышел? Я не знаю, я у бабушки спрошу. Бабушкади хабар кьурла, гила лугьуда за, бабушкадивай хабар яхъ, за ваз вад эцигда. Гьикӏ история, тарих ви райондин, ви хуьруьн, ви тухумдин. Еке империя урусар, са гъвечӀи Дагъустан, инсанрикай аслу я, тухумрикай аслу я, миллетрикай аслу я. Заз кӀанзава къе вацӀар михьиз атана, дуьнья ислягь хьана. Берлинда лезгинка кьуьлерди са лезги инсан тир, са лезги чи лётчик, капар ятӀа жеда гьа, икӀ хьиз, гьана лезги кьуьлер. Им кьвед лагьайди, за инанмишзава, им 9 лагьай майдиз чна мад са гъалибвал кьилиз акъудда. Чи игит хваяр, гьана, гурлуз я мад кьван. Абур гъалиб хьана хкведа, гъалибвилин манкъаяр кваз. Дуьнья ислягь жеда. Чна хъсан муьхъерар, гурлу лезги адетар кваз, тӀерекӀар гваз фена, вилик хъелур мамад вилик хъсан туькӀуьрай гъунчаяр гваз фена. И гьарда кӀвале берекат, гьуьрмет квахьурай лезги чӀал. КьепӀинавай гъвечӀибуруз ван хьурай ширин дидедин сес лайлаярдай. Мадни Агъадагъдай Вини дагъдиз, жейран къекъвей гелериз кьил. ИкӀ миллет кӀанз чун кӀватӀур, файланка, зи стха Василь, зи хва Фарид Загидинович, Нариман Шамсудинович, Энрик Селимович ва вири куьн гьа игит рикӀериз кьил, куьн Аллагьди кьил, куьн чан сагъ хьуй. Садни лезги халкь садахъни муьгьтеж хьайи туш, я жери туш. Кьве мурзалай Байбутар я. А кьве мурзалай Байбут дуьньяда авайди чан авачир. Агалкьунар хьуй чахъ, я Аллагь. Авачир игит хваяр хьуй чи, йыллукь жезвай кесиб несилар. Гурлу гафар квез, Гуьлпери Зивалаевна. Къуй гьар са хуьре, гьар са кӀвале куь хьтин викӀегь дишегьлияр хьурай, я Аллагь. Замир ква, гьелбетда, чи халкьдин гележег, хайи чӀалар, хайи халкьдихъ рикӀ гузвай, хайи чӀалалди рахазвай балаяр язва. Исятда квез Замира са хъсан са шиир кӀелда. ТӀалабда яб акалун. Чахъ чи девлет, багьа сад тир чӀал ава. И чӀала чи диде, никӀер, ял лезгияр. Дидедин чӀал къачуз тахьай я кьиле, хуьз алакай аманат хьиз гьар кӀвале, рахазматӀа жувак авай гьар неве. ЧӀални квахьдач, чунни квахьдач, лезгияр. КӀвал бубадин чӀал дидедин лугьузва, рахан тийиз фурс гвайбуру чӀал кузва. ЯцӀуз кьуна миллет маса гузава, чӀал квадармир, чунни квахьдач, лезгияр. Чан, аферин, аферин. ЧӀал чна гьар са касди хвена кӀанда, чи халкьдин са хъсан са мисални авайди я, яц квахьайла, квахьна чӀал чидач гьалтдай лугьуда. ГьакӀ хьайила им чӀалахъ галаз алакъалу мисал язва. Заз и майдандал теклиф ийиз кӀанзава Ахцегь райондин образованидин управлениедин начальник, шаир, муаллим Халидин Эльдароваз. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу лезгияр, къенин мярекатдин иштиракчияр. За квез сифтени-сифте, зун куьн акунал, вири акунал ихьтин гегьенш залда, вири чун атанва лезги чӀалан экуьнал. Зун куьн вири акунал шад я. Заз сифтени-сифте квез мубарак ийиз кӀанзава Ватан хуьзвайбурун югъ, и сувар. Ахпа Ахцегь район, муниципальный райондин кьил Абдулкерим Нажмудинович Палчаеван патай квез гьа и суварни, и къенин мярекатни тебрик ийиз кӀанзава. Инал Энрик Селимовича са дуьз хъсан ихтилат авуна. Чун къенин мярекат тухуниз мажбур жедачир, эгер кхьизвай, акъудзавай чапдай ктабар чна герек тир гьалда кӀелзавайтӀа, чун лезги чӀалал рахазвайтӀа, ва икӀ мад, ва икӀ мад. Чун ихьтин мярекат тухуниз мажбур хьанва гьа и кӀвалахар себеб яз. Инал Мегьамед Ибрагьимовича гайи вири теклифрал зунни рази я. Залай виликни гзаф хъсан гафар лагьанва, вири гафар дуьзбур я, метлеблубур я, идалай кьулухъни лугьун хъийида. Амма залай вилик рахай ваха ихьтин са ихтилат авуна. Чун садани мажбур ийизвач мама лугьуниз. Садани чаз кӀвалера лезги чӀалал рахамир лугьузвач. Чна багьнаяр кьун гьукуматди са вуч ятӀани дуьз ийизвач лугьун дуьз туш. Ингье ихьтин мисалар. Лезги чӀалал ОГЭ-дикай рахана чун исятда. ЦӀи 2025 лагьай йисуз лезги чӀалай ва литературадай кӀуьд лагьай класс куьтягьзавай аялривай хкягъиз жезвай экзамен, ОГЭ. Заз чизвай гьалда чи лезги районра гьич са районда са аялдини хкянач ОГЭ. Ахьтин мумкинвал гьукуматди ганвай цӀи. Гьич са касни авач, не зи коллегаярни зи патав ацукьнава, садани хкянавач, ну, са тӀимил дуьз лагьайтӀа, геждиз малумар авуна кӀвалах. Гьар гьикӀ ятӀани вахт амазмай хкя авунайтӀа жезвай, гьич са аялдини хкянач. Лезги газет кхьизва. Эхь, тарифни ийиз жеда, Лезги газет маса халкьарилай гзаф чи миллетдин векилри кхьизва, ам чи редакциядин, редактордин еке зегьметрин нетижа язва. Амма гьа Лезги газет хьайитӀани, чи районрин, лезги районра акъудзавай газетар хьайитӀани, кхьин ийизва, амма гьайиф хьи, заз вичиз аквазва, къахчузвач кхьена хканвай абур газетар, ахпа къахчурбуруни кӀелни ийизвач. Идазни чун гьукуматди мажбур ийизвач кӀелмир лугьуз. Мад заз ихьтин са кӀвалах лугьуз кӀанзава, за куьрелди чи Ахцегь районда гьихьтин кӀвалахар тухузватӀа лезги чӀал хуьниз, вилик тухуниз, гьабурукай ихтияр гайитӀа куьрелди са ихтилат ийиз кӀанзава. Гьелбетда, пара кӀвалахар чи районрин кьилерилай аслу я, образованидин управлениерин начальникрилай аслу я, школайрин директоррилай, аялрин бахчайрин заведующийрилай, гзаф кӀвалахар аслу я. Чна башламишин Ахцегь районда къачун чна паркар, бахчаяр. Чаз авазва и чӀал хуьн лагьайла тек са, ну, чи къагьриманвилин ихьтин тербия тек са чӀал хуьнал алач, чӀал хуьн патал чаз чир хьаназ кӀанзава чи кьегьалар. Ингье инал чаз аквазва Ярагъ Мегьамед, Гьажи Давуд, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Алкьвадар Гьасан, ихьтин чӀехи баркаллу рухваяр чи халкьдин, гьабуру лугьузва чебни лезги чӀалал рахайди я. Чи гележегдиз, чи аялриз, жегьилриз акуна кӀанзава чун гьикӀ чна чи ихьтин баркаллу рухвайрин, рушарин тӀварар чи куьчейриз гузватӀа, бахчайриз гузватӀа, жуьреба-жуьре идарариз гузватӀа, гьабурни чи тарих я, гьабур акурла, чир жеда хьи, гьабурни лезгияр тир, гьабурни лезги чӀалал рахазвай. Ингье икӀ Ахцегьа Къази-Мегьамед Агъасиеван ва Мукътадир Адибекован тӀварарихъ галай паркар авазва. ЦӀи алай йисуз, 2025 лагьай йисуз, кьве парк арадал гъизва исятда. Абурукай сад революционер Юсуф Герейханован тӀварунихъ язва, кьвед лагьайдини Гьажи Давудан. А кӀвалахар исятда кьуьд ятӀани башламишнава. Тек гьакӀан паркар туш, ана гьа тимталар, скульптурный памятникарни жеда Юсуф Герейханованни Гьажи Давудан. Мад цӀи Шарвилидин лап чӀехи тимтал Шериф Шагьмарданова арадал гъанвай, гьамни эцигда Ахцегьа цӀи. Чи ата администрациядин заседанийрин залда атай хъфей виридаз аквазва, садбуру гьейранвал ийизва, маса чкайра авач лугьуз, заз чидач. Лап виридаз аквадай чкадал еке шикилар куьрсарнава заседанийрин залда Ярагъ Мегьамедан, Ахцегь Мирза Алидин, Гьажи Давудан. Чи куьчейрал алай тӀварар. Зун тек са центрадикай рахазва, Ахцегьрин. Ну, Советрин Союздин игитар виридаз чида: Валентин Эмирован, Гьасрет Алиеван, Эсед Салигьован, Араз Алиеван, Мирзе Велиеван тӀварар ала чи, Аббас Исрафилован тӀварар ала чи куьчейрал. Россиядин Федерациядин игитар тир Зейнудин Батманован, Радим Халикьован, Мегьамедали Мегьамеджанован тӀварар алай куьчеярни авазва чаз. Чи куьчейрал са куьчедал Шарвилидин тӀвар ала. Ярагъ Мегьамедан, Ахцегь Мирза Алидин, Гьажи Давудан, мадни генералар тир Магьмуд Абилован, Якьуб Кулиеван, Рамзес Небиеван, дивизиядин командир хьайи полковник Хаирбег Заманован, Видади ва Пирали Эмироврин, гафуниз, Пирали Эмировни генерал тир. Ахпа революционерар, инкъилабчияр тир Къази-Мегьамед Агъасиеван, Мухтадир Айдинбекован, Юсуф Герейханован, Мирзабег Ахундован, Али-Мирзе Османован, Аббас-агъа Эфендиеван, мадни Бейбалабег Меликбег Султанован, Нажмудин Самурскийдин, Салам Айдунбекован, Шагь-Аббас Исмаилован, Али Аливердиеван, Азиз Алискерован, дишегьлияр, кьегьал дишегьлияр чи лезгийрин Саимат Ферзалиевадин, Къемер Палчаевадин, Алла Жалиловадин, Эльза Ибрагьимовадин, мадни алимар тир Гьажибег Гьажибегован, Агьед Агъаеван, Агъаверди Аливердиеван, Жонрид Агьмедован, Исмет Гъаниеван, Гъалиб Султанован, медениятдинни хару сенятдин векилар тир культурадин ва искусстводин векилар тир Готфрид Гьасанован, Хасбулат Аскар Саружадин, Идрис Шамхалован, Гьасан-агъа Мурсалован, Жамал Шефиеван, Герейхан Палчаеван, писателарни шаирар тир, бязибурун тӀварар за кьуна, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Ахцегь Гьажидин, Хуьруьг Тагьиран, Алибег Фатагьован, Шагьэмир Мурадован, Алирза Саидован, Къияс Межидован, Байрам Салимован, Нариман Гьажиеван, спортдин векилар, пагьливанар тир Абдулали Гъаниеван, Къурбан Агъаеван, Феликс Вагьабован, Абумуслим Вагьабован, Феридин Эюбован, Къадир Пирсаидован, Руслан Ашуралиеван, Навруз Мурсалован, Саид Фатагьован, Сулейман Эфендиеван, Сефибег Мукаилован, Надир Аббасован тӀварар ала куьчейрал. Мадни за инал виридан тӀварар кьазвач, цӀудралди игит рухвайрин, рушарин тӀварар, исятда физвай СВО-да рагьметдиз фенвай чи лезги кьегьалрин тӀварар алай куьчеяр авазва. Чкадин чуьруькра, локальные конфликты, иштирак авур, Афгандин агьвалатра иштирак авур, Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайи, рагьметдиз фенвай кьегьалрин тӀварар ала куьчейрал. Абур чкадин, райондин ихьтин гегьенш къатариз белки чин тийидай ксарин, ахьтин деятелрин тӀварар я. Планрани администрациядин гзаф ихьтин кьегьал, баркаллу ксарин тӀварар куьчейриз, идарариз гун гьеле амазма. Заз чиз, за инал кьур кьван тӀварар, вири баркаллу рухвайрин, рушарин тӀварар я, абурун тӀварар хьаназ кӀанзавайди я чи хуьрера, районрин центрайра, жуьреба-жуьре идарайрал, куьчейрал, виридаз, жегьилриз, чӀехибуруз, яшлубуруз, виридаз акун патал, виридаз чун лезгияр тирди рикӀел хтун патал. Чна цӀи республикадин кӀвенкӀвечивал, первенство Республики Дагестан, цӀийиз, цӀи арадал гъана официальный первенствояр тухузва, мад сеферда тикрарзава, первенство Республики Дагестан, кӀвенкӀвечивал пуд жуьреда спортдин. Азаддиз къуршахар кьуна, ам Абдулали Гъаниеван тӀварунихъ яна тухузва чна первенство Республики Дагестан майдин эхирра. Ахпа чна волейболда тухузва первенство Навруз Мурсалован тӀварунихъ яна ва боксдай тухузва республикадин кӀвенкӀвечивал патал турнир Надир Аббасован тӀварунихъ яна. Мад заз лугьуз кӀанзава ихьтин са кӀвалах. За ина лагьана, райондин кьилерилай гзаф аслу я лезги чӀал хуьнин месэла гьи дережада аваз хкаж ийидатӀа, гьи дережада аваз а месэладиз килигдатӀа. Чна исятда деб хьанва диктантар тухузва ман лезги чӀалал. Шегьерра, хуьрера. Ахпа чӀехи пай вахтара диктантар кхьиз къвезвайбур, ну, тӀимил ксар я, ихьтин районрин кьилер адет яз къвезвай туш. Гьабур атайтӀа хъсан я диктантар кхьиз, гьахьтин жуьреба-жуьре мярекатра иштирак ийиз. Чна Ахцегьа тухузвай гьахьтин мярекатрал кьилди къачуртӀа гьа диктант, чи райондин кьили вичин иштираквал аваз сифтени-сифте, управление образованиядин начальник галаз, заместителар, маса къуллугърал алай ксар ацукьна, гьабуруни диктант кхьизва лезги чӀалал. Са, Халид муаллим, вахт физва, са кӀвале амун кӀанзава чна, кӀвале къачу, тади къачун кӀанзава, сара. Лезги чӀалан тарсариз гузвай сятерин кьадар садавайни къакъудиз жезвай туш. Чна Ахцегьа 3 сят, чӀехи классра Пуд сят гьафтеда лезги чӀалай тарсар гузва. Абур гумир лугьузва са касни авай туш. Конкурсар. Инал конкурсрикай рахана йисан муаллим. Йисан лезги чӀалан ва литературадин лап хъсан муаллим конкурс. Чна уже кьвед лагьай йис я тухуз, 150 агъзурдалай гзаф пулдин фонд аваз муаллимриз сад лагьай чка кьурдаз 50 агъзур манат, кьвед лагьай чка кьурдаз 30 агъзур, пуд лагьай чка кьурдаз 20 агъзур манат пул гуз. Тек са лезги чӀалан муаллимрин конкурс ва муькуь вири предметрай тухузвай конкурсрани 150 агъзурдалай кӀелуг пул харж тавуна тухузвач чна конкурсар. Олимпиадаяр, маса мярекатарни гьа жуьре. Заз инал чи тариф туш ийиз кӀанзавайди. Заз лугьуз кӀанзава, чалай чпелай аслу я гзаф кӀвалахар. Гьукуматдилай ва чалай чпелай. Залай башламишна, маса районрин кьилер, начальникар жуьреба-жуьре, директорар, заведующияр ва икӀ мад, ва икӀ мад. Сагърай куь вири, ижи куьн. Гьар са рахазвай касдивай регламент хуьн кьвед-пуд декьикьа. Заз и майдана теклифиз кӀанзава Шамил Рагьмановаз, муфтиятдин марифатдин отделдин регьбер. Шамил стха, буюр. Ассаламу алейкум. Играми стхаяр, вахар, мубарак хьурай къенин югъ. Аллагьди агалкьунар гурай. Аллагьу Таалади чи садвал, чи дин исламдал кӀевал генани къуватлу авурай. Квез виридаз и къвезвай, алукьзавай азиз тир Рамазандин варз мубарак хьурай. Аллагьу Таалади виридаз чандин сагъвал гурай, и Рамазандин вацра вирида сивер хуьдайвал. Аллагь куьмек гурай. Сад лагьайди ибур, чӀалан патахъай дин исламда вуч лугьузва лагьайтӀа, Аллагьу Таалади вичи Къуръанда лугьузва: за куьн и чӀалар, вич чӀал рахазвай чӀал, им за квез са аламатдин кӀвалах яз ракъурна лугьузва. Аламат вуч я? Мисал яз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин патав гьа вахтунда атана мусурман туширбур, лагьана хьи, эгер вун гьахъ ятӀа, къалура кван чаз са чун аламат жедай са кӀвалах. Пайгъамбарди варз кьур къалурна, варз кьве патахъ пай хьана. Гьам гьикӀ аламатдин кӀвалах ятӀа, гьакӀ яз и чӀални за аламат хьиз ракъурна лугьузва квез, куьне килигна гьадай тарс къачудайвал. Хьи фикир гайитӀа чна гьикьван чӀаларал рахазва. Гьи са дереда килигайтӀа, Самур вацӀун дереда са шумуд чӀалал рахазвай миллетар ава. ГьакӀ яз им Аллагьди чаз ракъурнавай чӀал я. Аллагьди ракъурнавай чӀал чна хвена кӀанда. Са бязи капӀ тӀяй тийизвай стхайри, диндал алай стхайри лугьузва: яда, Аллагьди чун мусурманар яз халкь авуна, лезги хьана, чувуд хьана, мад вуч тафават ава? Тафават гьелбетда авач. Аллагьу Таалади вичи Къуръанда лугьузва: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Аллагьдиз мукьва инсанар Аллагьдикай гзаф кичӀезвайбур я. Анжах и аятдин виликай лугьузва Аллагьди: за куьн гьар са миллетар яз халкь авуна. Яни чун гьар са миллетар яз халкь авунвайди вич чи Рабби я. ГьакӀ хьайила чун Аллагьди лезгияр яз халкь авунатӀа, чун урусриз ва маса миллетриз элкъвена дуьз жедач. Чун чна хкянани чаз чӀал. Чаз лагьанани, вуна хкягъа, вун гьи миллет жедатӀа къенин йикъал ава. Им чун лезгияр яз Аллагьу Таалади хкянава. ГьакӀ хьайила и Аллагьди гайи чӀални чна вирида санал хвена кӀанда. Гьайиф хьи, чун инал къе лезгийриз лезги чӀал хуьх лугьуз кӀватӀ хьанва. Маса миллетриз ваъ, лезгийриз чна лугьузва, ша чна чи чӀал хуьн. ГьакӀ хьайила ша, играми стхаяр, вахар, чна кӀвалерилай гатӀум ийин лезги чӀалал рахаз. Чнани чагай жедай къуват, куьмек инал мискӀинрикайни ихтилат авунрай. Чун мискӀинрани, Кьасумхуьрел, зун Кьасумхуьруьн мискӀиндин имам я, чун лезги чӀалал рахазва. Са маса миллетар аваз хьайитӀани, гила Кьасумхуьр чӀехи чка я, арада маса миллетарни къвезва. Чна гьабурувай ихтияр къачуна, вучиз лагьайтӀа кьуьзуь яш хьанвай инсанар ава, гьабурун хатурда цӀяй тийидайвал, вучиз лагьайтӀа абуруз урус чӀал чизвач. Гьабурувай ихтияр къачуна чун лезги чӀалал рахазва. ГьакӀ хьайила чна имамризни ва масабурузни чи лезги чӀалал рахад кӀвале, мискӀинда, чна лезги дин лугьуда, Инстаграмда, Ютубда чаз страничкаярни ава, чарар авазва, квевай гьанизни килигайтӀа жеда, чна лезгидал чи диндин ихтилатар лезгидал тухузва. Садни инал газетрикай ихтилат авурла, Ассалам диндин газет, гьадазни 15 агъзурлай гзаф подписка авазва, квезни хабар авазва, заз чиз ина ава, гзаф паюниз гьа газет кӀвалера авазва, гьакӀ хьайила кӀелна, менфят къачуна, чна чи чӀал хвена кӀанда. Лагьайла инал тарсарин патахъай ихтилат авурла, чаз чӀал мектебра чир хьана туш, чаз чӀал кӀвалера чир хьанада. Фикир гайила, чи чӀехи бубайри лезги чӀал мектебда кӀелзавани? Ва абурун мектеб кӀвал тир. ГьакӀ хьайила чна вири патарихъ гьа менфят къачуна кӀанда. КӀвалени, мектебдани, къецихъ чун патарихъ хьайитӀани, гьина хьайитӀани чун чи чӀалал рахаз хьайитӀа, чи чӀал амукьда. ТахьайтӀа гьайиф хьи, им чӀехи тир исятда чи хажалатдин кӀвалах я, чӀал квахьзава, чӀал квахьай вахтунда чи халкьни квахьда лагьай чӀал я. ЧӀал авачир чкада зун лезги я лугьуз, урусдал рахана лугьуз, ам вуч лезги я ман? Аллагь куьмек гурай, Аллагьу Таалади чун сад авурай, Аллагьу Таалади чун дин исламдал кӀеви авурай, чи чӀал хвена, чи чӀалал рахана инсанар килигая, инал алай шикилар, ибур вири диндал алай инсанар тир, чи бубаяр хабар рехъ, нигай кӀантӀани исятда и залда авайбурувай хабар рехъ, ви буба вуч тир лагьана, ви бубайри капӀ ийизвани лагьана хабар рехъ, вичин бубади ийизвачтӀани, чӀехи бубайрикай вирида чи кӀвале ктабар ама, гьада зи дахди капӀ ийидай тир, зи дахди капӀ ийидай тир, гила чӀални, динни, чирвални ибур вири чна санал хвена кӀанда. Аллагь куьмек гурай, мубарак хьурай, чухсагъул сагърай. Гьуьрметлу Шамил стха, сагърай, Аллагь кьабулрай. Чна давамар хъийизва, исятда эгер ихьтин галатунар хъфиз кӀанзавайбуруз хъфин, исятда тӀуьнар гъизвай исятда я, калкин тадимир. Чна давамардайвал, заз лугьуз кӀанзава, чи залда авазва тӀвар-ван авай агъсакъал, муаллим, Дагъустандин халкьдин шаир, квез виридаз чизвай кас я гьам, Саидгьасанов Сажидин Саиджамалович. Ша буюр, Сажидин муаллим. Анжах Сажидин муаллим лагьана кӀанда, вини кьадар 4 декьикьа авазва. На подъём. Ассаламу алейкум. Гьуьрметлу форумдин иштиракчияр. Ихтияр це заз СтӀал Сулейманан райондин ватанэгьлийрин патай ва яратмишунризавай интеллигенциядин патай ва вири муаллимрин патай и гурлу тир форум мубарак ийида. Гьакъикъат лагьайтӀа, заз рахазни гьа чка авачир, куьз лагьайтӀа, чи лезгийрин адет авайди я, чӀехи-гъвечӀиди чир хьун. Гьикьван 93 йисаз кам вегьенвай зун, Дагъустандин халкьдин шаир, эхир кьиляй эверна гаф гузва. Им и тешкилатчийрин фагьумсузвал я. ЧӀехи-гъвечӀи хьана кӀанзава, сифтени-сифте чӀал чир хьана кӀанзава. Лугьузва хьи, гьарайзава вирида, чӀал хвена кӀанда. ЧӀалаз чун хуьзвайди, жув хуьзвай касдиз жува гьуьрмет тавурла, чӀала гьикӀ хуьзва лагьана хьайитӀа, зун лезги я лугьузва, паспортдиз килигайла, ана масакӀа кхьенва. Зун лезги я лугьузва. Къачун чна Урусатда кьадар-кьисмет хьана, гьана ватанэгьлияр хьана, хизанар тешкилна, аялар чӀехи ийизва, гьаразва, бес лезги чӀал чизвач, сада кхьизва, бес чи къуншияр тир лагьай черкесрин аялар вири чпин чӀалал рахазва, чибур урус чӀалал рахазва. За хабар кьуна гьа касдивай, я гьуьрметлу кас. Ина гила Урусатдиз муаллим ракъурай и аялдиз тарс гуз, ина ктабар ракъурай гьана тарс гуз, буба инава, диде инава, буба инава, адаз лезгидалди рахаз, луькӀуьз чирун паталди сифте муаллимар диде-буба я. Инал трибунадик экъечӀайла кьве сятдин къене докладарзава, докладар туш кӀанзавайди. Вун эгер сегьнедик экъечӀна, трибунадик экъечӀна рахазватӀа, ваз лезги чӀал хъсан чир хьана кӀанзаватӀа, вуна вуч чизватӀа гьам лагьана кӀанда. Са гъвечӀи хьтин теклифар заз лугьуз кӀанзавачи, бейкеф жедай патал авачиди, ну лугьуниз мажбур жезва. Сулейман-Стальский районда Нариман Шамсудинович кьиле авай вахтунда эверна заз Майрудин Бабаханова, бес Сажидин муаллим, вахъ гзаф аялрин шиирар ава, герек тир шиир ава, чна ви ктаб акъудун. Районуни куьмек гана, куьн патал чан аялар лагьана, тарсарилай гуьгъуьниз, сентябрдилай башламишна, мад сентябрдал хкведалди тухудай вири мярекатрин ктаб гьазурна за. Яслийра, аялрин бахчайра авач лагьайла, гьабуруз чна ктабар туькӀуьрна. Зани Маюна Саидовнади ирид-муьжуьд хуьруьн аялрин бахчайра аялриз гимнияр туькӀуьрна. Идаз лугьузва хьи, куьмек гана ибуруз лугьузва. Урусатдай заз телефонар ийизва, чпиз флан шегьер ракъур лагьана. Исятда техника вилик фена вахтунда, гьелбетда, куь патал, чан аялар, ктабар захъ амач, абур за гана. Герек инсанривай жеда. Вири школайра авазва компьютерар, принтерар, микрофон. Электронный формада, электронный вариантар ракъурзава, тӀалабдай кас амач. Са гъвечӀи хьтин пример гъизва, заз ван хьана, ашукь Уьзден хьана лагьана, гьадан птулди хабарна Ярагълай Гьажибула халуди. Зун кьвед-пуд йис хьана, Магьарам хуьруьз кьвед-пуд машинар дегишиз, за ашукь Уьзден Ярагъви, Мугьаммед Ярагъидин сухта хьайи гуьгъуьна Бакуриз фена, гьана ашукьвал хтана, шаир хьана, Етим Эминан девирда гурлу шаир тир чи литературада, чи ктабра санани авачир. Гьадакай за и хуьрерай материалар кӀватӀна, вичивай ктаб туькӀуьрна. И ктаб Магьарам хуьре къачудай кас авач. Ярагъри Къазмайрин школадин директор, ида тарсар гузвай муаллимар, эгер куь райондиз гьама гьар са библиотекада кьвед-пуд ктаб хьана кӀанзавай чкада, и Мугьаммед Ярагъидин сухтадин ктабда Мугьаммед Ярагъидикай, Исмаил эфендидикай ва ашукь Уьзденикай гьихьтин гуьзел материалар ава, Етим Эминан девирдин шиирар я. Эгер квехъ пул гана къачудай такьатар авачтӀа, зи кӀвализ ша, за гьавайда квез гуда. Вучиз са районда авай куь патал, чан аялар, ва маса ктабар акъудиз жезва. Амма районра кьве йисан вилик атана за юлдаш Ахмедоваз лагьайди я, ада тимарна ракъурда лагьайди я, зи кӀвале кьифер незва ктабар. Ина аялриз гьадакай са понятие авач. Аллагь рази хьуй абур. Атана къачу завай. Заз амай за гуда, туширтӀа, а за ама электронный вариант яна. Заз гьелбетда инал еке тир са шиир ава, кӀелда зи кефи юкьва хана. Заз авач, зун жезмай кьван цаву тӀал кӀелна мектеб куьтягьна, ина и лезги чӀалан форумда. Зал алай чан, зи 93 йис лезги чӀалал хьана. За йикъа пуд-кьуд шиирар кхьизва. Заз ацукьдай, гьам хажалатдай вахт авач, гьакӀ хьайила ни гьикьван чӀалал алахъайтӀа, классный руководителри, я туш хьи родной языкар, дидед чӀалан муаллимри регьятна алахъайтӀа, чӀалал гьабурун уьмуьрар яргъи жеда. Лезги куф, лезги лугьуз къекъвез хуьре, шегьерда лезги чӀалал рахаз, кӀелиз чидани? Агакьнавай тарх хьиз акваз бегьерда, лезги чӀалал хъуьрез, хъелиз чидани? Лезги куф, вун лезги хьун, гьелбетда, са мурад яз, чаз, лезгияр, кӀанда дидед чӀал чидай. Лезги халкьар кӀватӀ авурла парад яз, вун лезги жен, халкьдин рикӀин тӀал чидай. Лезги куф, лезги намус хуьдай лезги адетар, хайи тир чӀал, чил кьадай диде-бубадай, Шарвилидиз хасбур тир хесетар, кӀанда Куьре, кӀанда Къубадай. Лезги куф, дуьнья тирвал чкӀана чи лезгияр, заз зиян авач дидедин чӀал хуьзватӀа, кӀеле яцӀу жедайди туш гуьзгуьяр, ваз ви бине Лезгистан яз чизватӀа. Лезги куф, веледарни лезгияр яз хьун патал, диде-буба рахун лезги чӀалалди, булахдай яд метӀер яна хъун патал, физвай, незвай фуни хьана кӀанда гьалалди. Лезги куф, лезги саягъ алур ийин парталар, мел-мехъерин кьуьлдай чӀавуз лезгинка, яргъарани жена лезги кӀватӀалар, дишегьлийрин кьилелни жен лезгинка. Лезги куф, гьар са адет чирна кӀанда бинедай, кӀелиз атай мугьман кӀандай мукьувай, чӀехи чарх алахъайтӀан гуьнедай, гьина душман ава гьам рекьидай. Лезги куф, чи бубайри гьикӀ хвенатӀа ватан чи, къурбанддай викӀегьбур жен лезгияр, чирин чна лезги эхир хатан яз, чил намус я, чилиз хьурай къизилар. Лезги куф, им зи патай минетни я, меслятни, къуй чир хьурай, вуч ксар я лезгияр. Лекьре хьиз ийиз жен гьуьжетни, кичӀе тежен экъечӀайтӀан ивияр. Лезги куф. Гьуьрметлу юлдашар, давамар хъийизва чна. Гаф гуз кӀанзава чи Краснодардай атанвай лезги тешкилатчидиз Азим Казимоваз. Ша, буюр. ТӀалабзава 3 декьикьада. И чӀаван хийирар, гьуьрметлу лезгияр, квез виридаз Краснодардин лезгийрин общинадин патай. И межлис мубарак хьуй. Куь кӀвалера шадвилер хьурай, чандин сагъвал хьурай. Арабир ихьтин кӀевера гьатзава чун Урусатдихъ, лезгияр гьалтайла. Гила законар дегиш хьана, я паспортда кхьизмач лезги яни. Я хабар кьурла винелай лезги я лугьуда. Вун лезги гьикӀ я, вун гьина я лагьайла, я не понимаю лугьузва. Гьа къайда хважагъад ван гьикӀ кьил акъудда чна, не понимаю лугьузвайда. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун ава, и гзаф дишегьлияр ава ина. Лезгийрин месел авайди: дана епинамаз, аял кьепӀинамаз лугьуда. И дишегьлийри кьепӀинавай аялдиз мамино золото лугьудалди, чан дидедин къизил лагьайтӀа, заз чиз, абурлу я. Вири кӀвалахар, основной кӀвалах дишегьлийрилай зависимый я. А итимар гьа куь гьикӀ лагьайтӀани, вуч лагьайтӀани, гьа куь гуьгъуьналлаз фидайбур я. Сагърай вири, вири шад хьуй. Сагърай, Азим стха. Гьа гуьгъуьна гаф гуз кӀанзава Ставропольдай атанвай чи жемятдин тешкилатчи Гьажи Жалилов. Ша, буюр. Ассаламу алейкум. Жуванбур, са чилинбур, са ивидинбур. Чан сагърай куь межлисдал кӀватӀ хьанвай. Куь рикӀе авай хивемар, куьне хиве кьунвай кӀвалахар квез Аллагьди кьилиз акъуддай, мумкинвилер гурай, аквадай-таквадай девлетар гурай. Стягьан чаз девлет я хьи, чи бахтлувилин лишан я хьи, чи чӀал амукьайла, вучиз лагьайтӀа чаз Аллагь патай лезги чӀал, лезги дуьнья хьиз ганва. Чун и лезги дуьньяда яшамиш жезвай инсанар я. Чаз чӀал амукьун, чун яшамиш жеда. За тӀалабзава сифте итимривай, куь кӀвалин къене гьахьтин къанунар тур хьи, куь уьмуьрдин юлдашди чпин хайи аялрихъ чпин савкьват, аманат, дидедин чӀал агакьарда. Мадни мубарак ийиз кӀанзава и итимрин сувар, къуй дуьнья ислягь хьурай, и авай цӀаяр куьтягь хьурай, чи нубатсуз дявеяр хьанва, кӀвалерикай къени хьуй, и межлисдилай гуьгъуьна чаз чир жеда, и лезгийрин са гаф авайди, кьве чина авайди лагьана. Межлисдилай гуьгъуьна чир жеда, инал атанвайбурал къуй са чин хьурай лезгидин чин, гуьгъуьна ийизвай кӀвалахрай чир жеда, гьам лезгидин дин тушни. Чна гафарай лагьана кӀанзава, чна кӀвалахар авуна кӀанзава. Сагърай, квез Аллагьди къуватар гурай. Машаллагь, сагърай, Гьажи муаллим. Гила гаф гуз кӀанзава чаз чи жегьил лезги вахаз, Ямало-Ненецкий автономный округда чӀехи хьанва, гьана дидедиз хьана чӀехи хьанва, анжах хъсандаказ, мягькемдаказ лезги чӀал чизва, блогер, тӀвар-ван авай Олеся Ханова. Ша, буюр. Ша, гугурлу капар ягъин, чаз блогерар тӀимил авай лезги чӀалал. И чӀаван хийирар, лезги халкь, ассаламу алейкум, чӀехибур, куь чан сагърай, Аллагьди хуьрай чи къавум, чи жегьилриз гил къведалди лезги чӀал хвенай. Куь хуьруьнбуруз заз чидайвал лезги чӀалал рахада, зи тӀвар Олеся я, зун гъвечӀи чӀавалай кьулухъ Курбатда чӀехи хьанвай аял я, гъвечӀи чӀавалай кьулухъ лезги чӀалахъ рикӀ твазвай инсан я зун. 10 вацралай вилик лезги чӀалал Инстаграмда блог кьиле тухун тухвана гатӀунна за. Лезги чӀалал рахаз, лезги чӀалал кхьиз ва урус чӀалал элкъуьриз за кхьизвай гафар. Къенин мярекатдин тӀвар «Лезги чӀал хуьдай рехъ жагъуру» я. Рекьерикай са рехъ гьим жезва: школайра, мектебра лезги тарсар тухун. А гьурбатда чӀехи хьанвай аялар, инсанар, абуруз лезги чӀал гьинай чир жезва? Дидеди-бубади мецелай, дидеди-бубади сивяй. Гьавиляй жегьилриз рикӀел хкана кӀанзава, чалай жезвайвал, гьа интернетра, инстаграмра исятда вири жегьилар ацукьнавайди я. Жезвайвал лезги чӀалал кхьена кӀанзава, рикӀел хкана кӀанзава. Аялрихъ галаз кӀвале лезгидал рахадайвал, ксунардала лезги самагъ лугьудайвал. Четин туш кьван. Зи рикӀел гилани ама, зи бубадал фадлай чан аламай туш, ва гъвечӀи чӀавуз ада гъил кьуна, элкъвен-элкъвен сикӀ ацукьна лугьудай марф гилани рикӀел алама. Исятда чӀехи жезвай аялриз гзафбуруз гьа марфни чизвач. Им чи рикӀин тӀал я, лезги чӀал квахьун. Мадни рекьерикай са рехъ, лезги чӀал, чавай жезвайвал интернетда, чавай жезвайвал интернетда гена гзаф видеояр я тахьайтӀа контент лезги чӀалал акъудун. Им са рекьерикай рехъ я, вучиз лагьайтӀа чӀехи жезвай аялар, жегьилар исятда гьа интернетрал ацукьнавайди я. Интернетда гзаф блогар ава, зуталар. Ина ацукьнавай халкьдизни гьардаз квез ава куь аккаунтар. Жезвайвал вучиз чна гьарда кхьизвач лезгидал. Чаз килигзава, гьурбатда чӀехи жезвай, гьурбатда чи авай стхаяр, вахар, гьабуру чаз яб гузва. Лезги чӀалан кьабил жезвай инсанар гзаф ава, яргъара яшамиш жезвай. Зи инстаграмда гьа и 10 вацран къене заз чир хьана Испанияда, Эстонияда, Германияда, Японияда чи лезги хизанар чӀехи жезва, абур и Дагъустандиз гьар йисуз я тахьайтӀа садра са пуд йисан къене хквезвайбур я. Гьабурун аялар гьурбатда чӀехи хьайила, лезги чӀал рикӀелай алатзавайди я. Гьавиляй чавай жезвайвал рекьерикай са рехъ интернетда лезги чӀалал рахан кар. Чаз сагърай. Сагърай, Леся вах. Давамар ийизва, инал са шумуд кас ава, са шумуд муаллим ава, гаф тӀалабзавайбур. Квез хъел кьамир, гъил къачу, и чна са куьлуь культурадин рекьяй программа акьалтӀарал кьулухъ чна квез гаф гуз. Исятда амазма чаз са тӀимил кьван вахт, са тӀимил кьван вахт амазма, заз гаф гуз кӀанзава Белиздин сад лагьай мектебдин директор Имал Зарова, Имара муаллим, ша буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу вахар, стхаяр. Къе зун пара шад я ихьтин чӀехи межлисдал заз ша лугьун. Инал алай итимриз заз къе къенин сувар югъ мубарак ийиз кӀанзава ва амайбуруз, вири вахаризни и лезги чӀалан сувар рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Зун инал лагьайтӀа первый школадин директор яз, чи районда конкурсар тухузва гьар жуьре чӀаларал, маса мярекатар тухузва. Анжах лезги конкурс тухудайла, зун алай управлениеда обсуждение фидайла, гьина тухуда лугьуз. Чи Дербентский район, инал алайбуруз чизва, азербайджанский район яз гьисабзавайди. Лезгияр аватӀани, абур са кӀус тӀимил я, и абуруз ахьтин къуват абуру гузвач. Гьавиляй и конкурс и са школади лугьузва, заз тухудай вахт авач, заз маса кӀвалахар ава, муькуьбуру ваъ лугьуз, завай жедач лугьузва, заз и кӀвалахдал гзаф регъуь хьана. За лугьузва, чна тухуда, къени гьар йисуз за мярекат масадав къахкудач. Жуван школада авай муаллимриз и ихтилат авурла, Аллагь рази хьуй гьабурни, къул чӀугуна, чна и конкурс лезги чӀалан чи школада давамариз алахъна. 2018 лагьай йисуз чна сифте гъилера тухвана, амма са конкурс хьиз тухванач чна. Адаз кьве пай авуна. Сад вечер лезгинской поэзии, ша лагьана чна эвер ганва лезги игитриз, чавай жеда, чи гафуниз къуват гузва. Аллагь рази хьуй инал ацукьнава Кахриман Меликович, заз адаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, Сефербег Мирзаметовичаз, лезги кьуьлер, детский школада гьахьтин агалкьунар ийизвай, чаз къуьн кутазвай чи мярекатриз. Инал межлис тухузвай Владик Батманов стхадиз чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьам, гьадаз ша лагьайла, гьамни атана, гьадани чаз къуьн кутуна, поддержка гана, сниматьни авуна «Вахтар ва инсанар» передачада, кьвед-пуд йисуз чи школани ада къалурнава. И конкурс исятда 26 лагьай февралдиз мадни и цӀинин конкурс физвайди я. Чун гьазур жезва. И исятда инал атана иштирак авун заз лап зи дидедихъ галаз рахаз кьван исятда къуват хьана. Чухсагъул квез. За сифтени-сифте ийизвай куьлуь-куьлуь миликамар заз ахкьван ихьтин еке агалкьунар чи лезги халкьдин чин ийизвач. Заз зи диде-бубади гана чӀавуниз къуват гуз алахъзавайди я. Амма сад лагьай мярекат за тухвайла, няни заз, няни завай, са тӀимил вахт алатайла, зун кӀвалин кӀвалахал машгъул хьайила, заз зи бубади зенг авуна, чан лагьана, ваз ви дидеди гайи нек ваз гьалал хьуй. Заз лап цак акъатна, за лугьуз, яда, вуч хьана? За вуч авуна, заз хабар авачиз ана, вахъ вуч ван сес агакьна. Белан заз исятда передача акуна лагьана, «Вечер лезгинской поэзии» на тухванвай. Инал Гуьлпери Шабанова вахни гьанал иштиракиз атанвайди я. Гьадаз зун килигна лагьана, зун лап пара шад я лагьана, зун директордиз идаллаз зи бубадиз кӀанзавай туш, ам дишегьлидин кӀвалах туш, вакай, может, алахъдач, вун масабур, итимар арада кьиле тухун кӀанзавайди я лугьуз. Ну, мад заз къаст хьана зун фена, и ихьтин кӀвалах за кьиле тухвайла, зи бубадиз пара шад хьана. Гьадал зазни, естественно, шад хьана, зи бубади зал дамахиз лугьуз. Гьавиляй исятда диде-бубадал чан аламач, рагьмет хьуй гьабурузни, куь вирида рагьмет ийида абуруз. Ну, чна, на самом деле, и кӀвалах чилел эцигна кӀан туш. Гила заз гзаф инсанарни чир хьана, гила заз алакьунарни аквазва чи лезги халкьди. Гьавиляй генани къуват къачуна, ийизвай кӀвалахар генани вине дережайриз акъудиз ийида за. Аллагь рази хьуй, чухсагъул, еке агалкьунар хьуй чи лезги халкьдиз. Давамар хъийизва чна, рахаз кӀанзавайбур гзаф ава, анжах тӀалабзава тӀимил-тӀимил вахт, 2-3 декьикьа. Гаф гуз кӀанзава чи тӀвар-ван авай шаир, агъсакъал, лезги шаиррин кӀватӀалдин чӀехиди Абел Абдурагьманович Межидоваз. Сардар Абел шаир квез вирида чизвай. Ша, буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу лезгияр! Заз гьамиша лезгияр акур вахтунда гьарайиз кӀан жезва. Сагърай лезгияр лугьуз. Сагърай лезгияр лугьуз. Са свас гъана кӀвализ, ида няниз кӀвалахна хьиз, квар ягъурна некӀедикай гъери хкудун паталди. Гъери хкудайди са гъвечӀи кӀвал кӀан хьана. Им атана бубадиз лугьузва: я буба, лагьана, и са гъвечӀи гъери кӀус ерикай хкатнавай лагьана. Ам гьиз ийида лагьана. Ам чан жуван сивиз вегьена тур лагьана. Ам гьиз ийида кьван лагьана. Пакад юкъузни гьа икӀ, муькуь юкъузни гьа икӀ, бубади вучиз лагьай вахтунда эцигна хьиз са гичин, гьа гъериди кӀус кьван кӀвал вегьезва гьаниз гьар юкъуз. Эхир гъери арадал атанач, са юкъуз вацран эхирда къвезва мугьманар. Чан руш, лугьузва, мугьманар атана лугьузва. А къайгъуна хайи ма лагьана. Имни фена килигна, я буба, лагьана, гъери авач лагьана. Гъери вучиз авач, чан руш, лагьана. Бе а йикъарди югъурай кьван кварар лагьана, абурай къахчурвай гъери гьиниз фена? Ам са гъвечӀи кьван тир, валлагь. Гила чун руш аватӀа гетӀе авач инал. Килигай вахтунда гетӀе михьиз ацӀанва и куьлуь-куьлуь къванерар. Эгер инал лагьана гьар юкъуз лагьана и гъвечӀиди ятӀани гъери кӀватӀзавай тиртӀа, и гетӀе ацӀай гъери жедай чаз лагьана. Им бубайрин мисал я ихьтин. Чна чӀал чирда, чӀал чирда, гьикьван лагьайтӀани, гьада алахъ тавунмаз чӀал чир жедай затӀ туш. Урусри лугьузва, къедеди вирт-вирт лугьуналди сиве ширин жедай туш. ГьакӀ хьайила чаз гзаф месэлаяр инални гъанва. Вирида чин ийизвайди я, гьинлай чӀал башламиш жезвайди ятӀа. Аял кьепӀинамаз дидедин лайлайдилай башламиш жезвайди я. Ахпа муаллимар, чи чӀалан муаллимар. Къе цин юкъуз чаз муаллимар амазма, чахъ галаз кӀелай, исятда чӀал чизвай. Пака вуч жезвайди ятӀа, куьне фикир ийизвани? Чи чӀалан муаллимар кӀелзавай, сада кьван заз лагь кван, вичин аял исятда ни ракъурдатӀа муаллимвилиз. Хкажна лагь кван гъил кьун. Ни аялди исятда муаллимвиле кӀелзава училищеда, университетда? Садани. Чна лугьузва муаллимар, муаллимар, чӀал хвена кӀанда. Гьина муаллимар? Муаллим хьун паталди алай вахтунда муаллимди мажиб вуч я? Гьам са мехъерал фейи вахтунда, са мехъерал фейи вахтунда кьвед лагьай мехъерал фидай пул бес жезвай туш. Це муаллимдиз хъсан мажиб. Абур чеб фида гьаниз. Аллагьди лугьун тир, за кӀелдай вахтунда са карточкада 12 кас алай тир, конкурс аваз ахьтин. Чаз кӀанз гьахьзавай тушир. Къе цин юкъуз вуч хьана? Аллагьди хуьрай. За квез къе цин югъ виридаз мубаракзава. Мад са гаф лугьуз кӀанзава, чи кӀватӀал ава, лезги къамат. Гьана веревирдер физва вирида арада. Са бязибуру чӀал чи мишни галай, муькуь абурни галай, чи чӀал туш, чи гаф туш, масана атана лугьуз, ихьтин веревирдер физва. Пуд гьарфуникай вичи, пуд гьарфуникай ибарат гафуник пуд ошибка жезва. Ида чӀалан патахъай гьуьжет кьазва ахпа. Иман дуьз туш. За гъвечӀи чӀавалай кьулухъ хуьрени чи лезгидалди кӀелна, университетни лезгидалди кӀелна. Зи гъиликай хкатнавай са шумуд ктабни авазва. ЯтӀани заз халисан лезги вири гафар чизвай туш, абур виридаз чирни жедай туш. Ну, элементарно лугьудай къайдадиз, сама, рахадай са чӀалал рахадай къайдани чир хьана кӀанзавачни чи аялриз? ЧӀал хуьх, Аллагьди хуьх, за генани лугьуз, квез мубарак хьуй къе цин югъ. Ну, арадал са кар чир къведай заз чизва. Мубарак хьуй. Гила муаллим, сагърай куьн. Чна мярекат акьалтӀарзава, агалдайвал, яваш-яваш чун культурный программадал фидайвал, чна кӀелна кӀанзава резолюция. Резолюция кӀелдайвал эвериз кӀанзава гьуьрметлу Мегьамед стхадиз, ша буюр, Мегьамед стха. За кӀелда урус чӀалал, ада кӀелда лезги чӀалал. Нигагь гьикӀ хъсан жезватӀа, гьада гьакӀ. Сад, кьвед, пуд. Резолюция по итогам первого республиканского форума «Пути сохранения родного языка и культуры». Республиканский форум «Пути сохранения родного языка и культуры» собрал на единой площадке представителей органов республиканской и муниципальной власти, педагогического и научного сообщества, деятелей культуры, искусства, языковых активистов, представителей общественности, духовенства и так далее с целью выработки общих подходов к дальнейшей работе в сфере сохранения, изучения и популяризации родного лезгинского языка и культуры, консолидации усилий в соответствующих направлениях. Участники форума, обсудив и выслушав различные мнения, признают критической ситуацию, сложившуюся на данный момент в сфере сохранения и передачи следующим поколениям родного языка и культуры. Участники форума едины во мнении, что при непринятии должных и срочных шагов по улучшению ситуации масштабы проблемы могут привести к вымыванию этнической идентичности народа, утере его духовно-нравственных оснований, а последующем к национальной катастрофе. В связи с этим форум предлагает принятие ряда безотлагательных мер. Пункт первый. Популяризация национального языка и культуры на различных образовательных, информационных и общественно-политических площадках, в том числе инициировать создание во всех общеобразовательных учреждениях Республики Дагестан кабинетов родного языка с использованием методического и наглядного материала по единому рекомендованному формату. Инициировать создание кабинетов истории и географии родного края в общеобразовательных учреждениях. Создать при районных отделениях Российского движения детей и молодёжи «Движение первых» литературно-исторических кружков краеведов-любителей. Ввести в практику приоритетного проведения заседаний в районных и сельских администрациях, проповеди в мечетях, бесед на официальном родном лезгинском языке на республиканском, муниципальном и поселенческом уровне. Дополнять программу диктантов тестированием и конкурсами по истории, географии и культуре. Ввести практику выставления пар молодых людей и девушек в национальных костюмах в ходе торжественных линеек в общеобразовательных и детских дошкольных учреждениях, практиковать показы сценок, организацию выставок, демонстрирующих богатство духовной и материальной культуры, кулинарии, фольклора и так далее лезгинского народа. Расширить практику размещения в учреждениях, общественных пространствах плакатов с цитатами на лезгинском и русском языках выдающихся деятелей истории и современности, историческими датами, пословицами, поговорками, с наставлениями, воззваниями и призывами духовно-нравственного характера. Инициировать организацию в образовательных учреждениях кружков народных художественных промыслов, гончарное дело, ковроткачество и так далее. Поощрять проведение соответствующих мастер-классов для всех желающих с привлечением мастеров народных промыслов в целях их популяризации. Поощрять создание и распространение современного визуального интернет-контента, видеоролики, рилсы, тексты для социальных сетей на лезгинском и русском языке, в том числе с участием учащихся, учителей образовательных учреждений и работников учреждений культуры, популяризующего народную культуру, музыку, национальный костюм, народные художественные промыслы, традиционную архитектуру и так далее. Пункт второй. Организовать в период летних каникул на базе сельских школ кружки лезгинского языка и культуры для детей всех возрастов с обязательным вовлечением детей, приезжающих на летний период из городов Дагестана и из других регионов России. Для этой цели принять программу реализации проекта «Возвращение к истокам» и способствовать консолидации усилий всех слоёв населения в направлении сохранения и развития языка и культуры, начиная с привлечения финансовых средств, формирования правовой и материально-технической базы, условий для обучения, средств наглядной агитации. Пункт третий. Обратить особое внимание на учебно-воспитательный процесс в детских дошкольных учреждениях, в том числе организовать учебно-воспитательный процесс полностью на родном лезгинском языке, организовать учебно-воспитательный процесс в духе национальной культуры на основе дагестанских лезгинских традиций, фольклора, инициировать оформление национальных кабинетов в помещениях детских дошкольных учреждений по нескольким направлениям: язык, история, культура, география, фольклор. Организовать рабочую группу по формированию постоянного действующего оргкомитета по реализации постановлений данной резолюции и широкому информированию населения по реализуемой работе. Точка. Гила, играми стхаяр, рахан, гьа и Гьуьсейн стхади урус чӀалал гьа вири ихтилатар за лезгидал кӀелда. Урус чӀал бегьем течизвайбуру хъсандиз гъавурда кьадайвал. Сад. Милли чӀални меденият образованидин, малуматвин, жемиятдин сиясатвин майданра машгьур авун. Дагъустандин образованидин вири идарайра тестикьарнавай сад тир кӀалубдин куьледаллаз хайи чӀалан кабинетар методикадин материалралди таъминарун. Образованидин идарайра хайи макандин тарихдизни географиядиз талукь кабинетар арадал гъун. Россиядин аялрин гьерекатдин ва кӀвенкӀвечийрин гьерекатдин районра авай отделенийра хайи макандал рикӀ алай гуьгьуьллубурун эдебиятдин ва тарихдин дестеяр арадал гъун. Районрин, хуьрерин администрацийри тешкилзавай мярекатар, мискӀинра ийизвай вязер ва официальный маса мярекатар, акунар анжах лезги чӀалалди кьиле тухун. Республикадин, районрин, хуьрерин дережада аваз хайи чӀалал диктантар тешкилунин тежриба гегьеншарун. Диктантрин программадик тарихдиз, географиядиз, медениятдиз талукь конкурсар, тестар кухтун. Образованидин идарайра, ихтилат мектебрикай, аялрин бахчайрикай физва, инсанар кӀватӀ жезвай мярекатра аялрал, рушарални гадайрал чи халкьдин милли парталар алукӀин, им лап кутугай месэла я. Анра чи халкьдин руьгьдин ивирар, милли меденият, тӀуьнар, фольклор, яшайишдин маса хилерай ийизвай выставкаяр ва маса мярекатар тухун. Мектебра, маса идарайра, инсанар кӀватӀ жезвай чкайра чи халкьдин кьегьал рухвайри лагьай гафар кхьенвай урус ва лезги чӀаларал плакатар, баннерар алукӀун. Абурухъ галаз санал тарихдин вакъиайриз талукь малуматар, мисалар, эдеб-ахлакьдин эвер гунар ва икӀ мад. Мектебра чи халкьдин сеняткарвилер, хъенчин къапар гьазурун, гамар хурун ва масабур чирдай кружокар тешкилин. Интернетдин майданра лезги чӀалал чи чӀалаз, медениятдиз, тарихдиз, яшайишдин маса хилериз талукь контент раиж авун ва и кар кьилиз акъудзавайбурухъ руьгь кутун. Кьвед лагьайди, гатун тӀатӀилрин вахтунда хуьрера авай мектебра 1-лай 11 лагьай синифра кӀелзавай аялар патал лезги чӀалазни чи медениятдиз талукь кружокар арадал гъин. Анриз гатуз патарилай хквезвай аялар, гьам Дагъустандин, гьамни Урусатдин шегьеррай, желб ийин. И кар кьилиз акъудун патал чешмейрихъ хтун проект кьилиз акъудунин программа кьабулна кӀанда. И кардални чи халкьдин къатарин вири векилар желб авун герек я. Хайи чӀални меденият хуьнин рекье пулдин такьатрин чешмейрилай гатунна, таблигъат тухун патал герек къвезвай материалар къведалди вири мумкинвилер жагъурна кӀанда. Пуд лагьайди, аялрин бахчайра тешкилзавай, кьиле тухузвай кӀвалахдиз еке фикир гана кӀанда. Сифте нубатда анра вири мярекатар, рахунар, къугъунар, гуьруьшар ва масабур анжах лезги чӀалал тешкилин. Аялриз чирвилерин тербия гунин карда чи милли медениятдикай, чи халкьдин адетрикай, фольклордикай менфят къачун. Аялрин бахчайра мумкинвилериз килигна кабинетра чи чӀалаз, тарихдиз, медениятдиз, географиядиз, фольклордиз талукь плакатар, баннерар эцигин. Резолюцияда къалурнавай вири месэлаяр кьилиз акъудун патал датӀана кӀвалахдай оргкомитет арадал гъана кӀанда. Иншаллагь, оргкомитетдихъ агалкьунар хьурай. Сагърай, сагърай. Гила чна чи мярекат акьалдайвал эверна кӀанзава ихьтин са касдиз, квез виридаз чизвай кас хьана, гьадан руьгьдалди и мярекат, дуьз лагьайтӀа, гзаф-гзаф лагьайтӀа, гьадан руьгьдалди и мярекат арадал гъамайди я. Гьадан вичин, дуьз лагьайтӀа, вич чӀехидини, руьгьдинни марифатдин центрдин учредителни я ам. Гьадан руьгьни зурба я. Дуьз лагьайтӀа, гьадаз хьтин къеневай цӀай, гьадаз хьтин энергия авай инсанар заз тӀимил акурди. А касдин тӀвар язва Самур халу, Самур халу Алиев. Ша, буюр, Самур халу, куьне жеда кӀанзава. Ассаламу алейкум. Сифтени-сифте, Фарид стха, Аллагьди хуьй вун, чан сагърай ваз. Азим стха, вазни чан сагърай куьнеди, кӀан вегьей. И чи фадлай рикӀик квай кӀвалах тир, куьн инал кӀватӀ хьана, ада чаз авай са тӀал я, ма Вазиф стха лугьузва, чӀал хуьда, чи фикир 3-2 патав чи аялар. Чи план гьам я, проект гьам я, чи проектдин кьилни, наш Артём, и кас жегьил гада, за жегьилрин десте ва са 35 кас хьанвай тӀварар, Артём. Муаллимрикай чаз вуч куьмек кӀанзава, иншаллагь. Ни ихьтин жегьил гадаяр чаз авазва 35, чна кӀвалахдалдайбур. Аллагь рази хьуй чпелай. Муаллимри пулдихъ кӀвалахда, и ксар гьавая. Пуд паюнай кьве пай аялар чи патав Урусатда. Урусатдай хтайла, чаз ина авай кавхайри куьмек кӀанзава. Мектебрин куьмек кӀанзава. Ни инал ацукьнавай управление образования куь, Аллагьди хуьрай куь. Садани и гьи районриз фена квачир, лихьири. Садани чин чӀурна, икӀ жедач, акӀ жедач лагьай са касни авач. Валлагь, сагърай, икӀ, и гьукуматдин итимри чаз куьмек гузвайла, чаз регъуь жез хьун лазим я. Белки муаллимри лугьузва, тӀимил пул гузва, амза. Гьар хуьре патай хквезвай аялрин списокар кӀватӀун лазим я, куьмек гана кӀанда чаз, майдин эхирдалди кавхайри жез хьайитӀа. Чна чун машгъул жеда, филигайрин патара авайбурун чун кӀватӀдайбур. И директор школы чпи аялрилай бади. Са бязибуру лугьузвайди, школа хуьрера, школара авай лагерар аваз хьайитӀа, гьана чна организовать, муаллимри чна гуда пул. Гьелелиг лагьана 10 000 мад вацра, гьафтеда пуд юкъуз тухуз кӀанзава чаз, тарс тушема. Ам хъунар абур галаз гьар гъвечӀибур, чӀехибур вири кадарна, чаз лезги тахт кутадайвал. Инал акӀурнавани им лезги гъед я, чи гам я. Им куь дидейри хранвай гам я. Им за масабуру лугьузва, татрин гам я лугьуз. Я туш, им чи лезги стар кхьенва. Ам капурна кӀвалах къалуга. Лезги кинжал кхьенва, музейда ама. Гьам муькуь са цӀар авай туш, къвалала маса цӀар авай. Им единственный кас чуька чи кьил хкажнавай тимрикай. Чуька чаз регъуь хьун лазим тушни. Сагърай лугьуз кӀанзава и залдин иесиз, Аллагь рази хьуй. Чуда кепекрик и залдиз ахъайнава. И хуьрекар авур чахъ гакъвер чи гьамалай экъай ксар сагърай куьн. Сагъ хьуй. Аллагь Артёман са гаф лугьун. Сагърай, Самур халу. Ассаламу алейкум, мугьманар, районэгьлияр, и сад лагьайди заз чи райондин кьилиз чӀехидаз, и алай йисуз и мярекатар кьил кутунвай, и кӀвалахар кьил кутунвай, чаз и кӀвалахдиз куьмек гузвай къуьн кутуна, ахпа Ахмедов Фарид Загидинович, Гасанов Васиф Гулбекович, гьакӀни вири чаз и куьмек гузвай къенин юкъуз, и иниз атанвай вири муаллимар, имамар ва гьакӀни чи вири дуст-ксар чаз куьмек гузвай, квез вирида чан сагъ лугьуз кӀанзава заз. И мярекат кьилиз акъуддалди са тӀимил къуьн кутуна чаз има дуьзвилелди гьакӀ ибур хьурай лагьанва, адетдай са вахтара къвезвайвал, дуьздаказ кьилиз акъудна, чи кьиле авай фикирар, рикӀе авай сирер кьилиз акъуддайвал, чаз гьахьтин къарарни кьабулнава чи райондани, чи ФЛНК, чи организациядини. Ахпа идалайни кьулухъ чаз оргкомитет са гъвечӀи ийиз кӀанзава. Гьа оргкомитет авун патал са кӀвалахдин са гъвечӀи кӀватӀал, рабочая группа лагьана, эгер квез куь гъвечӀи предложенияр, идай ихтилат са гьар инсандиз вичин фикир авайди я. Гьахьтин фикирар хьайитӀа, квевай гьабур вири кхьена чак агакьариз жезва. Зунни, не, Самур муаллимни, чун гьамиша гьазур я квез куьмек гуз. Ихьтин са рабочая группадик квез экечӀдай ихтияр ава. ТӀалабзава виридаз са куьмек авун. Сагърай куьн вири, сагърай лезгияр. Зун чӀехибуруз са куьлуь алдатмишар, инал чӀалан мярекат муаллимди, чӀалан муаллимди агална кӀанзавайди лагьана. ГьакӀ хьайила заз агалдайвал мярекат, эхиримжи гаф лугьудайвал, эвериз кӀанзава чи тӀвар-ван авай шаир, муаллим Айна Шалбузовадиз, Айна хала, шад буюр. Зи лезги миллетдин векилри, регьберри лагьай чӀаларихъ яб акална. Акьван зун шад я хьи, зи лезги миллет лугьузвай раган кьалан къерехдал акъвазнавай хьи, чкӀида аватда ва гьиниз икьван руьгьламишдай чӀалар лугьузвай, гафар лугьузвай, пайдахар хьиз кьилер хкажнавай зи лезги миллет садрани пак тач чилелай. Меркездиз дидед чӀалан жидеяр гваз фена, шаламарни чухва аваз, меркездин чилер къарсурай. Сулеймананни Эминан чӀал квадарайтӀа, чаз дидедин нек, ада гайи нек гьалал жедач. Зи играмибур, квез виридаз къенин шад суварин мярекат ва гьа къенин суварин югъ мубарак хьуй рикӀин сидкьидай. За инал маса гафар лугьудач, заз жува кхьенвай са шиир кӀелда квез. ЧӀал хуьнин чун вири терефдарар я. Амма кьве муаллим чӀал хуьнин къуват гузвайди сад аял хайи, гьам чӀехи ийизвай, инсанвилин дережадиз акъудзавай адан диде я. Кьвед лагьай муаллим аялдин. Аялдин гъиляй гъил акъудна, илимдихъ галаз танишарзавай, майданар ачухзавай адан мектебдин муаллим. И кьве касдилай аслу я аялдин уьмуьр. Виридаз бахтлу веледар хьурай, чӀалан къадир авай. Гьар дам нурдалай къарагъзавай бала, къадирлу чӀалан къадир авай бала хьурай. ЧӀал квадармир, хуьх дидед чӀал. Вичин хурай акъудна ви хура тур, аманатдин гьейкал хьиз хуьх дидед чӀал. Кьисметди вун акъудайтӀан гъурбатдиз, гьана инвахъ галукьдай вал, дидед ял, хуьх дидед чӀал. Ам ви руьгьдин регьбер я. Ви къуьнерал герек сир, ви бапӀах жен, чӀал ви нефес галаз къвезвай кесер я. Къуй чӀалакай гьар са касдиз булах жен. ЧӀал миллет я, чӀал кьисмет я, девлет я, дуьньядин мал гайитӀани дегишмир. ЧӀал стӀалрин дад амукьдай шербет я, дидед чӀалаз хаинвализ вердишмир. Хизан кьеб я дидедин чӀал хуьн патал, кьве жегьилди рикӀ агудна кутазвай. АкӀ эминай акъатзавай аялри, кьурвал я чӀал диде чпи рахазвай. Хизан къене авач кьетӀен легьзеяр, чӀални хесет амал чирдай аялдиз, дидед хесет, дидедин чӀал, амалар. Кьаз-кьаз инсан жезва гъвечӀи куьпекрай. Аялдикай халис инсан ийизвай сифте мектеб адан кӀвални хизан я. Хиялдиз гъваш гьар са легьзе важиблу, гъвечӀи инсандиз къвезвайди хиван я. Хизан, мектеб, хизандавай чӀехибур, муаллимар я аялдин бинедин, чалишмиш хьун хъсан кар я хизанда, аялдикай инсан ийиз чешнедин. Сладкий мой лугьуз и терхеба чӀалари, чӀурзава на хразвай гам чешнедин. Тадимир, урус чӀални чир жеда вуна гъилел, лагь, азиз хва дидедин. Чира адаз дидед чӀалан назиквал, ахпа тур лайлайдин сес япаваз язух тушни? Лагь, аялдин ахвариз физвай дидед телефонни гъапаваз. Тадимир, азиз вахар, дидеяр, къуй дидедин чӀал чир хьурай хъсандиз. Вири крар аслу я чи бинеяр, чир тахьунлай пис кар авач инсандиз. Гьинай я вун, Къубадай я, Къубадай, вучда вуна акъатайтӀа Хачмазиз? Чир тахьанмаз асил дидед халис чӀал жедач вавай, урус чӀал ви дамазиз. Вучиз? Урус чӀални я чӀал уьлкведин, амма дидед чӀал чир тахьун айиб я. ЧӀал ви руьгьдин хазина я, дидедин хайи чӀалан вун уьмуьрлух сагьиб я. Дидед чӀалаз икрам авун чи виридан буржи я. Чна чи чӀал рикӀелай ракъур тавунин терефдарар хьана кӀанда чакай, гьар садакай. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай, са агъсакъал муаллимдиз гаф таган жезвач, Насредин Алирзаев, ТӀагьирхуьруьн Къазмайрин школадин муаллим. Буюр. Гьуьрметлу вах-валай, квез къенин йикъан сувар мубарак хьуй. Дуьнья ислягь хьуй, дявеяр куьтягь хьана, чи балаяр хьурай. Заз лугьуз кӀанзава хьи, за инал залан вилик рахай юлдашри са гафни тикрардач, амма за зи тежрибада къенин юкъуз талукь тир са куьруь ихтилатдал куьтягьиз кӀанзава. Муаллим, адан зегьметдиз къимет авай туш. Муаллим я аялдиз са чирвал ва тербия гузвайди. А тербия има лап зурба мана-метлеб авай гаф я. ГьикӀ лагьайтӀа, за лугьун квез, муаллим тарсунай хкведайла, ам бедендик гьевес къаршида къвезвай хтайла юкьван хуш я. Ада я вахтунда фикирзава, эгер завай исятда алахъна, зи тарсунин метлеб-мурад кьилиз акъудиз. Са тарсуна за Алирза Саидован чи эсерар, адан яратмишунрихъ аялар танишарна гуьгъуьниз, къведай тарсуни ада ислягьвал, дяведилай гужлу шиир тир гузвайди. А шиир за сад тарсунин вилик периоддин суьгьбетдал аялриз лагьана кӀандай шиир кхьейла, за аялриз а шиир таъсирдай жуьреда кӀелна, пара лагьана за, дуьньяда женг физва, дявеяр, дяведин цӀай кваз алахънавайбуру, гьабурухъ галаз женг тухузва, куь пайни гьаник хьана кӀанда. За и кӀелайла гуьгъуьниз аялри, за лагьана за, дуьньядик цӀай, мад дуьньядик цӀай кутазва. ИкӀ лагьайла аялри доскадал кхьенва шиирда кьве куплет, за кӀвалах тикрарна. Агуддач чна, агуддач чна дидейрини, бубайрини, гьакӀ лугьузва къе, гьакӀ лугьузва къе, уьлквейрини, миллетрини, ваъ лугьузва къе, ваъ лугьузва къе. Къуй аялрин рикӀдин вилер ачух яз хьурай, ачух яз хьурай. Ислягь, жегьил, жумарт чилер ашукь яз хьурай, ашукь яз хьурай. И шиир аялриз акьван бегенмиш хьана, гьадалай гуьгъуьниз къвезвай тарсара аялриз салам хьана зун атанмазди, зун акун бес тир вирида квез шиирар акъвазна, и кьве куплет тикрариз хьана. Кар анва, школада 23 йис алатайла, ругуд лагьай классда авай аялар кӀуьд лагьай классда акъатнава. Заз школада эверна, зун къведайла калиткадихъ зун къвез акур аялри пирикдиз экъечӀзава. Кьвед хьана санал, мани къвезва лагьана эверна чпи-чпиз гьа и куплет. Агуддач чна, агуддач чна, мани лагьайла, зун цавар. Агь, лагьана за, муаллимдин зегьметдин къадир хьана, аялрин таъсир авуна, абурун рикӀелай и шиир санал алатдач. Къуй муаллимар квез гележегда еке агалкьунар хьурай. Насредин муаллим, сагърай, мад кьван ери гафарилай кьулухъ мад маса гаф амай туш. Заз акьалтӀариз кӀанзава мярекат, агатиз кӀанзава, сагърай куьн вири, Аллагь рази хьурай квелай. Исятда микрофон гахкузва чна Веремхуьруьн искусствойрин мектебдин векилриз. Ша, буюр, гила ял ягъар жезва.